Rishile. We are live from the Republic of South Africa. Limpopo is the province. Eka district ya Vhembe. E Collins Chabane Municipality. Hi ri emugangeni wa Ndhavezitha Hosi Magona. Eka Hlungwani. Eka ntirho wa nkosi wa Themba Given Hlungwani, n'wana Mafemani wa Misisinyani wa Hlomani. Mina loyi ni yimeke haleno ni ri Hlengani Robert Hlungwani, n'wana Magezi wa Makasela wa Hlomani. Se vayoweri swi nga mi ningeni, swi nga mi endli nchumu kumbe ku mi chavisa loko ni karhi ni fambisa ntirho wa makwerhu wa mina. Hina hi ri ndyangu hi tolovele ku tirhisa xisweswo. Haleluya. Amen. Se swi toloveleni, hi tshamisa sweswi, hi swi endlisa xisweswi. So hi ku vula leswi hi ta va hi ri karhi hi fambisana swin'we eka ntirho lowu tanihi mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha. Ku na xin'we kumbe swimbirhi leswi ni nga swi boxaka hi nge se yisa ntirho emahlweni. La xikarhi ka hina laha ku na tifoni ta ku tala swinene ta ku hambanahambana, mara loko foni ya n'wina mo ka mi nga yi tirhisi kahle eka ntirho wo fana na lowu, yi nga tshika yi mi chiche xiyimo swinene. Se a hi tilulamiseni leswaku ti nga yi chichi xindzhuti xa hina loko swi te tano. Hi ku vula leswi, nongonoko lowu wu le rivaleni swinene. Loko ko tshika ku ve na ku cinca la ka program, ndyangu wa swi tiva leswaku i mani a fanele ku communicate na mina tanihi mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha. Handle ka ku onha nkarhi, hi ta va hi ri karhi hi kuma risimu, hi kombela mfundhisi Ndlopfu exikarhini ka hina va ta haleno mahlweni. Microphone yin'wana leyi swivulavuri hinkwaswo mi ta tirhisa microphone liya, hi karhi hi teka risimu. Mfundhisi Ndlopfu va ta va karhi va ta va ta hi pfulela ntirho wa mixo lowu hi xikhongelo. Hosi ya tintswalo yi pfuna risimu. Hosi ya kudumisa, Hosi ya kudumisa, Hosi ya kudumisa, Hosi ya Hosi ya kudumisa, Hosi ya kudumisa, Hosi ya A hi koramiseni tinhloko eka Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste, Xikwembu xa hina, mutswari wa hina, wena lowu u hi rhandzaka. Hi vona rirhandzu ra wena hi loko u ta va u hi rhumele Hosi Yesu Kreste mativula ya wena a ta ta hi fela emhandzini ya xihambano. So eka mpondo wa nyamuntlha ha ta sungula ntirho la ndyangwini wa ka Hlungwani wa ku chavelela. Xikwembu xa tintswalo ha ku rhamba, hi lava ku fambisiwa hi wena. Vana va Israyele loko va ya emananga a va rhangeriwa hi wena hi papa ni ndzilo. Xikwembu xa mina, loko wena u hi rhangela swilo swa hi olovela. Khongela nongonoko hinkwawo Xikwembu loko ha ta sungula leswaku hi twa vukona bya wena, Hi lava ku vona voko ra wena Xikwembu ri hi fambisa ku ya fika makumu ka ntirho. Nda khongela hi vito leri nga ni matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Inkomo yi khensile swinene mfundhisi. Ni lava ku lemukisa vanhu hinkwavo lava nga ka nongonoko lowu leswaku loko va ri kona exikarhini ka hina a va tshunele kusuhi, hi mhaka ku hi ya tirhisa maendlelo ya leswaku no program yi ti fambisa hi yoxe. Mufambisi i ta yima loko swi fanerile, swivulavuri swi ta va swi kha swi nyiketana hi ndlela yoleyo. 2 va byeleni ta mafambelo ya mina Tungwani SD, vulavulani matimu ya mina Tungwani Matimu, va ndyangu vulavulani Tungwani GT, vana mi titwa njhani? No hleketa ku vito ri le ku teni ni ta ri kuma ku nga ri khale. Mi ta vungunyana na mani? Mihlanga Emmanuel, munghana wa ndzi tiva, va byeli Mitileni Ishmael na Mano Regina. No hleketa ku va la ku tsala ku mani, if not swi ri hi ndlela yaleyo i Mano Regina. Makwerhu tana na tona Hlungwani Charles, vakokwani vulavulani, a hi na vito va ti tiva. Rito hi va makhelwani Chauke Xihlovo, va vukosi vulavulani, ta va nyika nkarhi. Xikwembu xi vulavula yini hi mhaka leyi? Ta va wu ri nkarhi wa mfundhisi Chauke P ku khensa Hlungwani. Va hleketa ku ri vito ri tata na rona hi ku hatlisa hi ya kuma switiviso hi Mrs Maluleke HG. Hi leswi nongonoko wa swivulavuri wu tshamiseke xiswona, mufambisi a hi xivulavuri. Hi ya teka xivulavuri xo sungula. Loko mo vona ni yima swi ta va swi vula ku ku na leswi mufambisi a fanele ku va a swi tshamisekisa ka program. Loko swi nga ri tani, i ta yima la swi nga fanela mufambisi, hi karhi hi nyiketana hi program hi ndlela yaleyo, hi kha hi tlangeriwa risimu. Mina ni ya yimisa xivulavuri xo sungula ku nga Hlungwani SD, va ta hi byela ta mafambelo ya makwerhu wa hina. Inkomu. Nkarhi mufambisi wa ntirho ni fika loyi a yimeke i Hlungwani SD. Lava va nga swi tiveki ku SD yi yimela yini swa fana. Na mi xeweta hinkwerhu. Eku sunguleni ni xeweta ndyangu wa ka Hlungwani, ni xeweta na ndyangu wa ka Mahumani, ni xeweta vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleni, Ndzi hetelela ndzi xeweta maxaka hinkwenu lava mi nga kona haleni eka siku leri. Eka mina eku sunguleni a swi ni olovela swinene, mara ni pfumeleleni leswaku sweswi swi nga xiswona swi amukeleni, hambiloko swi nga ha ni oloveli, mara a ku sunguleni a swi ni olovela, mara sweswiwani swi lava ku ringeta ku ni tikela, mara ni pfumela leswaku Xikwembu xi ta ni pfuna xi ni kotisa. Kambe mi karhi mi swi tekela nhlokweni leswaku loko mi vona swin'wana swi nga fambi swona, i xiyimo se xi nga tani. Hambiloko ku ri n'wina a swi ta va tani xiyimo lexi. Ndzi yimile haleni ku tivisa vinyi va muti va Hlungwani, ku tivisa vana va hina va ka Hlungwani leswaku Themba Given u nyengile. Ndzi yima haleni ku tivisa va ka Mahumani leswaku ntukulu wa vona u hubutile. A hubuta a teka rendzo ra ku ya eka moya u nga vuyi. Ndzi tivisa maxaka hinkwerhu leswaku jaha ra ka Hlungwani ri vindzukile, ri teka ndlela ya ku landzela laha vakokwa wa yena va yeke kona. Maxaka hinkwenu, vaakatiko, vafundhisi na maxaka hinkwerhu mi nga kona haleni, tivani leswaku hina va Hlungwani, n'wana wa hina u hi lahlekerile. Mafambelo ya yena jaha ri vabyile. I nkarhi swinene a karhi a nga pfuki, kambe lexi ni nga xi vona hi yena a nga lavi ku tikomba ku a nga pfukanga. Hambiloko a ri mina tata wa yena, a ringeta swinene leswaku ni nga swi voni leswaku a nga pfukanga. A ni tshinela kusuhani na yena, ni karhi ni n'wi vona a karhi a silima ku ya hi laha a silima a ya mahlweni hi kona, hikuva na yena a nga nyuhelangi, kambe a nyanya ku ondza. Ni tshinela ka yena, Given ku njhani? A pfukile pa. A ku na kun'wana ku twaka ku hani ku pfuka. Loko ni tshama wa mhani va tala, wa n'wi vona n'wana ki ku ri a nga pfuki, ku ri i pfukile, va ku a nga pfukanga. Ni ku a ni swi tivi ku ni ta teka swihi aka n'wina mi ni byelaka na loyi a ni byelaka. N'wina mi ri a nga pfukangi, yena u ri u pfukile. Ndzi langutile minkarhi yo tala ni swi vona leswaku a nga pfukangi. I tsutsumeseliwe tindhawu to tala, a famba a ya ku khongeleni kwalomu kha ku khongerisiwa kona, a ya khongerisiwa, a ya ka doctor. A ku heteleleni a swi vona leswaku a swa ha tumbeteki leswaku ni nga swi voni leswaku a nga pfukangi. A sungula ku vula, papa ni hlupha hi nhloko. U hlupha hi nhloko endlisa ku yini? Nhloko ku ya n'wi karhata, a nga ha pfuki, a sungula ku va a dyisiwa. A tekiwa a yisiwa ka doctor. Doctor a fika va n'wi nyika maphilisi, a vuya na wona. Hi ku fika la kaya va ku maphilisi a nga dyi, a nyikisa maphilisi a yi tliliniki, a ku papa maphilisi na wona la. Loko ni languta leswaku u ni komba chokoto yikulukumba ya maphilisi, ene va karhi va madya. Hayi, man'wana nga nyikisa, ni kuma leswaku a yi swi tivi leswaku endleka yini. I fanele ku va a ya tliliniki, a ya tliliniki a vuya. Loko fika va boti wa kona na vona va humesa mali, hey, why wena u nga lavi ku ya tliliniki? Ku loko va fona halawani va kuma report ka vamhani ku hayi, maphilisi a nga dyi. Va n'wi vutisa, why u nga dya? Ku na dya maphilisi. Why u nga yi tliliniki? Va rhumela mali, va ku swi lantswa a yisiwa ka doctor. A rhwaliwa a yisiwa ka doctor. Loko fikiwa le ka doctor, doctor a nga swi voni leswaku i fanele ku n'wi tshungula yini. Ku fikela laha doctor a nge swa antswa a yisiwa emichinini, a ya chekiwa emichinini. Ku tekiwini a yisiwa ka doctor. Doctor u fika a tsala xidoctor kwala, hikuva doctor a nga pfumelangi leswaku a nghena na un'wana halaya, i lave yena. I fika a n'wi nghenisa ka X-ray, a tsala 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 phepha, ri fanele ku tlherisiwa ri yisiwa ka Doctor Msecha. Doctor Msecha a fika a languta, a n'wi tlhava ti-drip. Loko a n'wi tlhave ti-drip, a ku ha i ta lungha. Hi vuya na yena kwala. Loko vuya na yena, ho a fika tshama, a nwa maphilisi lamaya. Loko vona hi kuma swa ku ho se u kahle, i sungula ku rhendzeleka, a nga ha rhendzeleki, a sungula ku famba, a famba a ya fika na le makumu lexikulu, a karhi a rhendzeleka. Loko a vuya hi xa mundzuku, xiyimo xi cincile futhi. Leswi se swi endlekaku, hayi, xiyimo xa yena ha xi twisisi swi endlisa ku yini. Mahefemulelo ya yena ma hi ndlela yin'wani, a ni swi tivi ku ni ta ku a swi ri hi ndlela yini. A rhwaliwa futhi, i yisiwa ka Doctor Hlungwana. Doctor Hlungwana ku hayi, a fambi a ya swibedhlele. Mina na boti na mhani hi swi vona leswaku loko a ya ka Doctor Hlungwani, a ya exibedhlele, a hi nga vu mina a nga ta lasta. Hi arini ku doctor a xibedhlele a nge yi, hikuva loko a xibedhlele swi tani la nga ta ka nga ku nga ngheniwa kambiwa, nga ta ka nga dyisiwe munhu, ku sa sungula ku dyisiwa na hinkwaswo swantswa u n'wi tshungula hi tlhela na yena. Doctor a pfumela, a nyika maphilisi, a n'wi tshungula. Ringeta ku n'wi teka hi n'wi yisa ka vana van'wani va khongelela, va fika va n'wi khongelela, va endla sweswi va swi tivaka, va ku ha ku ta lungha. Kambe hambiswiritano, lexi ni nga vulaka xona i ku Themba, vanhu hinkwenu a mi nga ha ta n'wi vona. Themba u fambile. Mavabyi u vabyini, Xikwembu xi yo teka masiku ya yena. Ni vona ku masiku ya yena a ma fikini, fikela laha xi tekeke moya wa xona. Inkomu, mfundhisi. DJ. Inkomo ni kombisile leswaku ni ta yima loko swi fanerile. Matirhelo ya hina ya mafambelo ku ta va na ku cinca haleno hi swivangelo leswi tiviwaka hi mina tanihi mufambisi. Leswiya ni nga te programa yi ta rhola, hi ta swi reversa nyana, ni ta ya teka swipikara kumbe swivulavuri hi swimbirhi iva exikarhi ka swivulavuri leswi swimbirhi ku ta tlanga risimu hi ku lehisa. Na n'wina mi fanele ku va mi vulavulani ku ya hi laha mi lulamiseke ha kona. Nkarhi walowo ma nyikiwa mina wona. Loko mo tshika mi lave ku tiva swivangelo ni vutsheni loko ntirho lowu fike makumu, ni ta mi hlamula tanihi mufambisi. Hi ku vula leswi, wu ta va wu ri nkarhi vulavulani matimu ya mina ya makuma hi hlungwani matimu. Va ndyangu vulavulani mukhalabya Hlungwani GT hi vona va nga ta hi nyika timhaka teto ta ndyangu ku ndyangu wu titwisa ku yini. So DJ, hi tlangeleni risimu hi ku lehisa ku ta xivulavuri lexi xa number 3 endzhaku ka xona. Ni rhandza ku xeweta vakhandli va Hlonge, ni xeweta ndyangu hinkwawo wa Hlungwani hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Matimu ya mufi ya hlayeka hi ndlela leyi. Mufi Themba Given Hlungwani u velekiwile hi lembe u velekiwile hi ti 23 Nyenyankulu March 1983 kwala ka Magona. A ri mativula eka Mhanleti na tatana Rexon Hlungwani. A ri n'wana wa vukombo endyangwini wa tatana Hlungwani. U sungurile tidyondzo ta yena exikolweni xa Magona hi lembe ra 1990 laha a nga pasa kona mbirhi hi 1993. U yisile tidyondzo ta yena emahlweni eHoji High Primary laha a nga pasa kona ntangha ntlhanu hi lembe ra 1996. Kusuka kona u yile eGijana High School laha a nga pasa kona ntangha khume hi lembe ra 2007. U sungurile ku xambila exilungwini laha a nga kuma eShoprite Distribution Center ya Centurion. Kusuka kona u ve taxi operator hi lembe ra 2016 ku fika 2018 laha a nga va na xivono xa ku sungula mabindzu ya ku xavisa tihuku, laha a nga hundza emisaveni a ri busy hi xibindzwana xa yena. Mufi u siyile mhani na papa na n'wana ku nga Tebogo na vamakwavo. Mufi u hundze emisaveni hi ti 10 September 2021. Etlela hi ku rhula zinjiri. Mufambisi wa ntirho wa siku eka vafundhisi eka vahlungwani hinkwenu xikan'we na va vuhosi na Mlosa na n'wina van'wanyana ka ni nga mi kumbukanga na kha na mi vona loko ndzi sunguleni hi laha ni nga va sungula na n'wina Mlosa. Ni yime haleni hi ku yimela ndyangu. Ndyangu wa mukhalabye Hlomani na Msisinyani vana wa yena. Ni pfumeleleni ni vula leswi. Hina va ndyangu mhaka leyi humelelaka la mutini ho hi khomisiwa. Mi ta pfumelana na mina leswaku la mutini lowu kusukela lembe leri nga hela swilo swa muti lowu a swi hlangani. Leswi ni nga swi tiviku leswaku ni nga swi endlisa ku yini loko a ri mina, mara ni nge swi cinci ku va laha swi cincaku i kona n'winyi wa swona. Laha ni famberiwile hi tinhenha ntsena la mutini lowu kusukela malembe lama nga hundza ku fika sweswi. Loyiwani a ni ku kumbexani swi ta antswanyana hikuva se a ni n'wi vona a karhi a endla swin'wanyani. Swin'wanyani leswi a swi endla a ni ku swi ta ya mahlweni, kanti mina a no ti vulavulela hi mihleketo ya mina, hi ku un'wana na un'wanyana sweswi hi nga kwala mihleketo ya munhu yi tiva hi yena n'winyi, a ku mihleketo ya mina ta endla leswi na leswi, kanti hayi o ti vulavulela. Xiyimo lexi nga humelela la mutini lexiwani xi ni vavise ku tlula mpimo, mara a hi xona ntsena na sweswi swin'wanyana kwako a ni se a ni kha ni ku na rivala. Hi ku swo ya hi ku landzelelana hi ku hlongorisana, ene swa ni hindza swilo swa kona leswi tisaka hi swona. Se vafundhisi khongerisani mhaka ya muti lowu, mara na amukela hikuva ni mi twi tolo mi kha mi vulavula mhaka yikulukumba swinene ku ri ku na n'wanuna un'wanyana a nge ta hi fambeni mi ya tsema timhandzi. Loko va ha suka va ha longe riendzo rero, loko va ha tlakusa milenge mimbirhi minharhu, lowun'wana ku a hi yimini, a hi nge swi koti ku hi famba hi ri hexe, a hi n'wi tekeni n'wanuna loyi hi famba na yena. Se na hinavo va Hlungwani lama nga kona hinkwenu, xihloka lexi va xi vulaka xi wela ematini a xi papamala. Ku papamala ka xona a xi endlisile xileswi, Xikwembu a xi hi pfuni hi xi humesa la ndzeni ka mati ku tirha xona. Xi nga tirhisa ku yini na? Xi nga tirha loko hi nyiketa n'winyi wa xona a xi vekela mbhinyi. I mani n'winyi wa xona? Hi hina hi nga teka riendzo, hi loyi hi nga n'wi kombela ku a hi famba na wena, hi kombi ndlela. Se na hina loko o hi komba ndlela, Xikwembu xi nga hi pfuna. Swi leswi swa vava swinene, swi tsandzeka loko a ni swi tivi ku ni nga swi hlamuseli ku yini. Ni ta kombela ka vafundhisi mhaka leyi a mi kha mi yi vulavula hi yi tekele enhlokweni. Ni matwini mafambelo ya n'wana, ni twa vunene bya yena, mara swi ya fika la swi jikaka. Hileswaku loko a kha a tsutsumisa leswi va nga hlayisa swona, a va ku kumbexani swi ta endla swona, kanti hayi, n'winyi wa yena la nga kona u endle swin'wana swa yena a swi tivaka. Se vakhandli va hlonge na hinkwenu na n'we vafundhisi hi khongeriseni mhaka leyi. Muti lowuwani a ni swi tsakeli ku mbombomela, ni lava ku vuya mahlweni hi vito ra Yesu. Amen. DJ. Amen. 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 Amen, amen. Misava leyi yi teleriwe moya. Amen, amen, amen. Se wu karhele mahlamo. Amen, amen. A tin'ange, amen, amen, amen. Vaprofeti hinkwavo va nge moya wa. Amen, amen, amen. Se wu karhele mahlamo. Amen, amen. A tin'ange, amen, amen, amen. Vaprofeti hinkwavo va nge moya wa. Amen, amen. Famba wese, amen, amen, amen. Famba wese, ayarale, amen. Famba wese, famba moya wami, moya wami. Amen, amen. Famba wese, amen, amen, amen. Famba wese, ayarale, amen. Famba wese, famba moya wami, moya wami. Amen, amen. Famba moya wami, amen. Famba uyatile, famba wese, famba moya wami, moya wami. Amen, amen. Ndiri famba moya wami, famba uyatile, famba wese, famba moya wami, moya wami. Amen, famba wese, amen, amen, amen. Famba wese, ayarale, amen. Famba wese, famba moya wami, moya wami. Ndzi khensa swinene DJ. Swi languteka ingaku mi ta swi kota ku endla ku ntirho wa mina wu olova. Hi fambisana kahle swinene. Mi tirhisa xisweswo leswaku xikepe xa mina xi nga mbombomeli. Hi khense swivulavuri leswi swi hundzeke. Va vulavurile hi laha va titweke ha kona. Mufambisi a nga va yimisanga, mahungu a ma lo hela. Haleluya. So a hi ntshunxekeni hi vulavula, hosi ya tintswalo yi pfuna. Ni ya teka swivulavuri leswi landzelaka swimbirhi futhi. Vana mi titwa njhani? Marito malama hi ya kuma hi Hlungwani Olive. Mi ta vungunyana na mani? Mihlanga Emmanuel. So exikarhi ka swivulavuri DJ, mi nga rivali hi nyikeni vunamba kumbe risimu hi ku lehisa loko xivulavuri xa vumbirhi xi nga se vulavula. A yeni mahlweni DJ. Loyi a nga emahaleni i Olive Hlongwane, ni wun'wani wa vana wa kwala kaya. So hina tanihi vana, xiyimo lexi hi vavisile swinene, kambe hi twisisa ku i ku rhandza ka Xikwembu, ho fanele hi swi amukela. Amen. So ka vana hinkwenu, tanihileswi hi nga yimela vana hinkwenu, ndzi rhandza ku mi tivisa leswaku tata wa hina, tatana Godi, va hi siyile. Hi nge pfuki hi va vonile, a hi swi tiyiseleni, hi swi amukela. Inkomu. I Ni ta ku kurhula eka mufambisi wa ntirho na vafundhisi vaakatiko hinkwenu na hinkwavo kusuka ka matlhelo ya mune ya misava na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Ni yimele ku ta hlamula xivutiso laha. Xivutiso xa kona xi ri yini ke? Xivutiso xa kona xi ri xana ni ya vungunyana na mani? Amen. Ni rilini swi ringene tanihi ntukulu no pfumela ku ri sweswi i nkarhi wa ku va ni kota ku va ni celebrate vutomi lebyi hi nga va na byona na kokwana. Amen. Mina na kokwani hi tivani for nkarhi wo leha swinene. Aka swiyimo hinkwaswo sweswi va nga swi hlaya hi ku ya hi matimu ma vona a ni ri na vona. Loko hi ya Xambila a Joni a hi ri swin'we, loko va ya swibazanini a hi ri swin'we, ivi ku sungula mina ni suka kwa xilungwini ni vuya kaya, ivi endzhaku ka nkarhi na vona va ku n'wana nga na mina ni le ku teni, va vuya still hi ya mahlweni hi tshama swin'we. Va swi tiva vo tala leswi ni swi vulaka. So lexi ni rhandzaka ku va ni xi vula ni ta vula leswi: vutomi bya kokwani byi ve byi koma swinene, mara I take pride ka nchumu wun'we ka ku byi komile byi tetani. Kokwani, he has lived his life to the fullest. Byi ve byi koma swinene, mara hi ku ya hi leswi va nga hanyisa xiswona na hina tanihi vatukulu na munhu un'wana na un'wana, ni vona byi lehe ku tlula leswi byi nga komisa xiswona hi ku ya hi leswi hi nga yimisa xiswona sweswi. Kokwani i munhu loyi swi nga ni olovela ngopfu ku ri ni kota ku va ni hanya na vona, hikuva swi kotile ku va na mina va ni endla ni van'wana loyi ni nga yena namuntlha. A hi tshama hi ri swin'we na kokwani. Ku na swilo swimbirhi leswi va nga ni dyondzisa swona, leyi ni pfumelaka ku ri dyondzo leyi loko no kota ku ri at least na van'wani vatukulu ni kota ku ri ni va tshwetela, loko ku ri hi ku va fana na mina swi ta va pfuna swinene, yi ta va pfuna na vona. Mhaka leyi kokwani a nga ni dyondzisa yona, u ni dyondzise timhaka ta ku ntshava yin'wana na yin'wana n'wananga yi na nyoka ya yona. Xana kokwani loko a ku tshava yin'wana na yin'wana a vula yini ka mina na? Kokwani mi ringeta ku ni komba yini sweswo? A ku n'wana nga swi tivi ku ri aka muti wun'wana na wun'wana loko ho va hi ri 10, hi ri 10 hi tetani, a hi fani, hi nge fani. Ene u nga lavi ku hanya na munhu loyi u hanyaka na yena sweswi ivi u langutela ku ri ka lowa vumbirhi u ta swi endlisa sweswo. Mara mhaka leyi nga kona i ku ni lava ku ri u tshama u kha u swi tiva ku ri tshava yin'wana na yin'wana yi na nyoka ya yona. Ene ndlela ya ku wena u kota ku va u hanya aka ndyangu lowu u va ku u ri ka wona wu nga wa ka n'wina, lowu u nga ta pfuka u nga hambanangi na wona vutomi bya wena hinkwabyo, i ku va n'wananga u ti nyika nkarhi ya ku va u dyondza munhu leswi a nga hi xiswona, ivi emaheteleleni u n'wi amukela leswi a nga hi xiswona, u ta kota ku va u kota ku va u hanya kahle endyangwini. Ene ka vula hi leswi kokwani va nga hanyisa xiswona. Aka va kokwani wa mina hinkwenu mi ta ni khomela ku vula leswi, mara ni ta swi vula swi tetana without your permission. Swi ni olovele ngopfu ku ni kota mina ni kota ku ri ni mi kondzelela n'wina kumbe ni kota ku hanya na n'wina na vamhani leswi ni nga ku hanyiseni ka swona namuntlha hi timhaka ta malume loyi a nga hi hlanganisa namuntlha. Malume a ku ri hava muti lowu a nga ngheni ka wona. Malume a hanya na munhu un'wana na un'wana. I dyondzo leyi a nga ni dyondzisa yona mina tanihi n'wana. That's why loko ni ri na un'wana na un'wana wa n'wina vo malume lava, a ni na mhaka na ku ni mi vungunyisa ku yini. Vakhalabya lava swa ni olovela ku ri ni va vungunya mina tanihi ntukulu, hi ku i dyondzo leyi loko ni ri na kokwani a hi dyondzisa na yona. Kokwani a nga ri munhu wa nyimpi. A nga vangi munhu wa nyimpi ku fikela kwala a nga famba kona. Ene loko mo languta mi ta swi vona na mina ni swi tivi ku holova na munhu hi timhaka ta ku i munhu loyi a ni tshama na yena. Loko va kha va vulavula hi mabindzu lama ma nga kona laha, munhu loyi a ma tivaka ku antswa a ku va ku ri mina, hi ku mina na yena a hi tshama hi kha hi kota ku ri hi nyikana murhi wa tindlela. Kokwani loko a fane a endla swo endla, a nga swi koti ku ri a fane a swi endla a nga sungulangi a ta ka mina a ku n'wananga ni hleketa ku endla swo karhi, ivi na mina ni kota ku va ni vula. Ene na mina a ni endla the same aka yena. Ni tsundzuka tolweni loko hi ri eswilahlweni, malume Chance va ve va ni nyika movha, va ku n'wananga famba u ya hala u ya endla swo endla. Ivi ni famba, loko ni famba ni ya endla leswi a ni fanele ni endla swona, ni fike ni kota ku ni yima ni paka movha. Loko ni kota ku yima ni paka movha, se hi fanele hi suka phela. A hi yeni Mhlanga do, a hi yeni Mhlanga, movha wa ha ri kusukeni. Lexi nga ku tikeni ku tlula swilo hinkwaswo i ku movha ni fanele ni yi nghenisa ka reverse. I malembe ma kahle ni khe ni driver, ni ku ya tithekisini na nena le, hi fambe tindhawu to tala ngopfu hi ri swin'we hi khe hi driver. I malembe ma kahle, mara ni tsandzekini siku leri tolweni, ni tsandzekini ku yisa movha ka reverse. Ene a ni nga tsandzeki hi ku no ka ni nga tlharihangi. Loko ni ta swi vona ku ri na tsandzeka, hi ku ya hi dyondzo leyi malume va nga ni nyika yona, swi ni endle ku ri mina ni teka foni ya mina exikhwameni, ni fona, ni fonela malume va ri le gangeni leyi. Ni kokwani mina ni swi-stuck-ile. Va ku n'wananga u stuck-e yini? Ku ni ku nyike movha yi ri na petrol, ni ku me ku ka reverse yi yisa kwini a ni swi tivi. Hinkwato leti a ni famba hi tona mina ti fambisa leswi, mara leyi a yi le ku endleni. Ivi va ni byela ku ri endlisa ku yini n'wananga, ivi ni endla. Loko ni ta va ni endlile, ivi movha yi reverse yi famba. Yi vi joke ya kahle ya ka vona ku ri miyisa loyi why a nga kotangi ku va a endla yini, a ringeta hi tindlela tihi kumbe tihi. Kambe malume u ni dyondzise patience is virtue. A ku n'wananga swin'wana loko ku ri hi ku u swi tiva ku ri swi kona kumbe u nga swi twisisi, ku va u vutisa a hi ku a wu tlharihangi. Hi ku xikongomelo a hi timhaka ta ku ni fanele ni ya onha movha, hi timhaka ta ku ni lava ku fositela ku ri mina i khale ni khe ni driver. Mhaka yikulukumba i ku ni kota ku va ni swi tiva ku ri loko swi te tano, hi ku vhele tshava yin'wana na yin'wana na nyoka yona, na timovha a ti fani. Mavhilwa mo va 4, mara mafambelo ya tona ma fana. Ivi ni ku a ni nge onhi, hikuva mina kokwani u ni dyondzisile ku ri nchumu wun'wana na wun'wana loko lowu ni nga wu tiviku, no fanele ni amukela ku ri a ni wu tivi, and then va ta ni dyondzisa. And since va ni dyondzisile nkarhi wona sweswi, hambi vo ni nyika wona va ku famba u ya jika a Joni, ni ta pfuka ni nga ha va fonelangi nakan'we, hi ku se ni dyondzile. Kambe loko a ni nga pfumelangi mina ku ri ni endla leswi kokwana a nga ni dyondzisa swona, swa ku leswi u nga swi twisisiki n'wananga vutisa, swi vula ku ri a ku ta onhaka swilo swo tala ngopfu. So kokwani mina na yena hi kote ku va hi famba ndlela ya kahle ngopfu. Kokwani a ri munhu wa kahle, a ri munhu wa kahle hi tindlela to tala swinene. A nga vangi kahle ntsena ka mina, u ve kahle ka vatswari va mina. Loko munhu a za a va kahle ka vatswari va mina, swi vula ku ni le ka mina u ta kota ku ri a va kahle. A ni pfumeli kahle ku ri loko munhu a venga mhana mina, a nga kota ku va a rhandza mina. Mara kokwani u ve kahle swinene aka hinkwavo, ka family hinkwayo ya ka Hlungwani. Kokwani u a nghena hinkwako. That's why na masiku ma yena ma lamo hetelela u jikile na le koveni leyi aka xitsanana, u ya fika. Ene siku leri a nga jika hi rona a ya le, a ha ku vuya hi xakundu wa kona loko ni nga hoxisi a xibedhlele. Va ku u fambile a swi nga endli, mara u swi kotile ku ri loko a ta va a vuyile u kote ku va a ma kuma matimba a famba, a ku no ta ni ta mi pfuxela. I vutomi lebyi kokwani a byi hanya byebyo. So ni rhandza ku va ni khensa Xikwembu hi ndzima leyi hi nga kota ku va hi famba na kokwana. Ene aka vatukulu hinkwenu ni pfumeleleni ni vula ni ku leswi kokwana a nga hi dyondzisa swona, a hi fambeni hi yona ndlela yaleyo. Va ri ndlela ya khale a yi lahli, na hina a hi fambeni hi yona ndlela yaleyo, hi ta kota ku va hi hanya kahle. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. So kokwana u yi fambile ndzima ya yena, ene loko a ri mina se ni swi amukerile ku ri kokwana u fambile. But ni ta tshama kokwani ni ri karhi ni n'wi tsundzuka hi masiku ni minkarhi. Ku tsundzuka yena i ku tsundzuka swiletelo hinkwaswo leswi a ni letela swona, ni tlhela ni fambisa sweswiya na yena a fambisa swona. A ni chavi namuntlha sweswi ni nga yima kwala ku nghena ka muti wihi kumbe wihi, hi ku na kokwana a nga chavi. Kokwana a nga holovi na munhu, a nghena ka wun'wana na wun'wana, a hleka na munhu wun'wana na wun'wana. Hi leswi ni nga hi xiswona mina namuntlha, that's why ni ku ni tikuma ni ri hi leswi ni nga hi xiswona la, hikokwalaho ka kokwana. So hi marito lamatsongo ni pfumeleleni ni vula leswaku ditapula a ti hetleli hi ku rhula. Tshika misava hi malwandla, etlela hi ku rhula kokwana. Loko a ri mina ni ta tshama ni ri karhi ni ku tsundzuka hi masiku ni minkarhi, ni nga ha ku tsundzuki hi leswinene, ni nga ha ku tsundzuki hi leswinene ntsena, hi hinkwaswo leswi hi nga famba hi swi endla. And the only way ni nga ta kota ku va ni repair the faith that he had in me i ku va ni landzelela minkondzo ya tinghwazi, ni ya mahlweni ni hanya leswi kokwana a lava ku ri ni hanya swona. Leswi ni nga swi tivi ku ni ta va ni kha ni vutisa. Ene without any fear, without any favor, kokwana hi ta tshama hi ri swin'we hi masiku ni minkarhi, ku i dyondzo leyi kokwana a nga ni nyika yona. So hi ri vatukulu hi te tani, a hi pfumeleni leswaku kokwana a va ha ri kona, mara ku va kokwana va nga ha ri kona a swi vuli ku vutomi a bya ha ri kona. A hi tekeni leswiya a nga swi endla swa kahle, swi ta hi endla leswaku na hina hi kota ku va hi famba hi mitila ya yena. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Etlela hi ku rhula, Zinjiri. Wena rifo hi vulavula na wena, hlamula rifu, hlamula. Hi vulavula na wena, wena rifo hi vulavula na wena, hlamula rifu, hlamula. Hi vulavula na wena. Inkomu ka vakhandziyi va hlonge hinkwenu, mina tanihiloko ni yimile amahlweni ni yimi hi munghana wa Given. Kahle kahle na sweswiwani swa ha tikanyana ku swi amukela kumbe ku tshemba, mara xiyimo xi endlelo fanele. Given Sinoma u hi siyile emisaveni. Kahle kahle loko a mi twa va ku a nga pfukangi, ku vabye hinkwenu vhela ti vabyela hi masiku hinkwawo, a ni ri na ku tshemba ka ku u ta va right. U ve right ka lowu a nga va right hi wona, hi fona hi vulavula, a ni hlamusela ku info ni right manjheni. Ni vutisa problem i yini Zinjiva, a ku nhloko ya mina a yi panda swinene, mara ni right. Hi vulavula hi ndlela yo fanele, hi WhatsApp ni masiku hinkwawo, ni ri sure ku misi lowani u ta va right, mara ku heteleleni ka swona a nga ha vilanga a ve right. Mara lexi nga kona, vutomi vhele yena u byi hanyile hi ndlela ya kahle swinene. Loko ni ri so mina a ni ri makhelwani wa yena, a ni ri munghana, a ni ri malume, a ni vitana gogo hi ndlela yin'wana ya ku na sweswiwani kahle kahle swa ha ni tikela ku the man is gone. Swa mampela a swi lo ni oloveleni swinene, a swi ni oloveli na switsongo, ma ni twisisa, mara swi lava ku amukeliwa ntsena ku a nga ha ri kona. Ku ri a kuleni ka hina, a ka hina a hi xihundla, misi a yi tshama yi rhwale tshuri masiku hinkwawo. Xiyimo a xi tika xa le kaya, mara ku a ni ri na vomakhelwani, a ni ri na yena, a ni ri na Sipho, vutomi a byi kota ku olovela, ku a ni swi tiva ku masiku hinkwawo ni ta tlhela ni dyini. Va sala va kha va hanya va ri kona, a ni nge tleli na ndlala. Hi mukhuva lowu a hi khomanisi swona na vona. So namuntlha loko a nga ha ri kona misi lowani, ni titwa ni luzekeliwile swinene, ku xandla lexiya a xi ni feeda a xa ha ri kona. Ku ri a ni ri na ku tshemba ka ku siku rin'wanyana loko vo rito hi munghana ni ta yima ni vulavula, mara ku nga ri timhaka ta nkosi, maybe ku ri swin'wanyana leswinene leswi nga ta vulavula na yena kha hi ri ku hlekeleleni, a tshamile a tlhelo la, hi kha hi hlekelela mina na yena, hi tsakini, swilo swi ri right. Mara namuntlha ni yima tanihi munghana, xiyimo xi nga ri lexinene, mara hi ta ku yini, i vutomi. Mara hi ku ya hi mina, vutomi Given u byi hanyile mfethu, the way u nga hanyisa swona u hanyile, a swi na mhaka, vutomi byi ya mahlweni. Ni a nga sala kwala, hi saleni hi hanya. A hi sele ni khomana tevili ya kona hi ta vona vutomi byi sa kwini ku ya mahlweni ku a kota ku a swi tiva ku papa yena i mani wa ka mani swi ku yini a nga ti rivali ene hi nga n'wi rivali na hina. Mali xilondza lexi mbala ka xona na hina hi na xona na mina ni na xona mihloteleni na mina yi humini ni rilini swinene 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 hileswaku wena mara ku heteleleni ka swona dlini swi amukela ku giveni is no more. Mara ni nga xi vulaka ka wena zinjiva if i ntiyiso ku ri munhu loko a hundzile emisaveni ha vulavula wa hi twa ni ri aka wena mfethu xilondza lexiya a wu xi twa a xa ha ri kona namuntlha kwalaho nga kona u nga tlela kona pfuka u hi langutisa u smile u swi tiva ka rin'wana ra masiku hi ta se va na wena futhi xihleke lexi a hi ri na xona na wena hi masiku hinkwawo loko ha kula ni na ku tshemba ka ku siku rin'wanyana if i ntiyiso ku loko vanhu va fini va ya ematilweni hakunene ni xo hi ta hlanganile se hi hleka swin'we again. Rest in peace my brother, rest in peace mfethu. Inkomu. Inkomo loko wa ha ri nkarhi wa vanghana mani Regina na vona va tata va ta yimela vanghana endzhaku ka vona makwerhu tana na tona hi ta swi kuma hi Bochazi. Ni na xitiviso xa ku xi endla haleno Bootben ma komberiwa hi Bochazi hala rivaleni humaninyana loko mi ri kona la tendeni mi va vona ku na timhaka leti mi lavaka. Inkomo DJ hi nyikeni nyana vunanga va nga se vulavula. Nkarhi lowu hi nga nyikiwa wona ni rhandza ku xeweta vazinjiva na van'wazinjiva ni rhandza ku xeweta vakhagi va nhlonge loko va vurile va te rito hi munghana ina ni nga swi vurisa sweswo ku i munghana kambe yena a nga swi vurisi swona loko a vula mina a ku kokwani kumbe a ku magogo loko a vula hahani wa yena a ku auntie ku ka hi ta hi vambirhi hi ku minkarhi yo tala a hi kumeka hi ri vanharhu munghana wa hina loyi tanihileswi n'wina vazinjiva mi nga swi tekisa swona hi ye ya n'wi kuma ekerekeni ya hina. Kereke ya hina i kereke ya vakhegulu yi taleriwe hi vakhegulu vo vabya milenge se munghana loyi hi n'wi mhanihulu wa yena a tekela yena a ni ze u kona give hi vona lava va nga hi toloveta vunghana bya hina na yena loko hi ya n'wi languta hi ye hi ya vona swihlawulekiso swo karhi hi yena. Given a ri munhu wa rirhandzu, given a ri munhu wa order a nga endli xilo lexi hikuva hina hi kha hi lava ku endla xona loko ingi ku ri na swin'wana leswi a lava ku swi endla akaya a ta ku hayi magogo ni nge swi koti sweswi ni busy buti va ni rhumile hayi magogo ni ya monitora emutini wa buti loko mi ni lava mi nga ni kuma siku ro karhi hi fambafambe na yena Given u hi pfune ngopfu hi n'wi tolovela a ri munhu wo ka huwa a ri munhu wo olova ni tsundzuka swin'wanyana hi fambile hi ri vanharhu na hulu wa yena Pfurhisa hi ya ba kwi ankowa hi timhaka ta kereke hi fambela hi sukela hi ma 3 loko hi ku hi ta suka hi 3 hakanene a hi ta suka hi 3 that's why loko a ri munhu wo olova kambe lomu ku fambeni lomu a hi pfa hi swi vona ku wa vabya mina wo vulavula ngopfu a ni tala ku vulavula hi mavabyi ya ku hambanahambana mavabyi ya machukela na swin'wana swin'wana ni ku loko munhu a lava ku va a hanya kahle u fanele a endla leswi ku na maphilisi man'wanyana ma tirhaka leswi. A hi vulavula hi swona mara leswi ni nga swi dyondza hi yena a ri munhu wa wo tiya wa brave, a ri brave ngopfu, a nga nyenyeli, a nga nyenyeli. Ni tsundzuka nkarhi wun'wanyana ni tile ni ku hayi ni ta gogojela ni ya Giyani sweswi, mara va ta ni hlanganisa a damu, a ku hayi magogo hi ta famba. Ni kha ni n'wi vona ku a nga pfukangi ntsena. Xikwembu a xi hi pfuna hi ku a hi nga fambi na yena hi nga khongelangi. Loko hi fanele hi famba na yena a rhanga ni khongela ni ku Xikwembu wena hi wena u swi tivaka. A ku loko ni tshama na tshikeleleka, se loko ni kha ni famba na n'wina ni kha ni hlantswa matihlo ni kumeka ni va ni kha ni antswa. U hi pfune ngopfu, mara na hina hi n'wi pfune ngopfu. A ri munhu wa mihleketo yo ya mabindzu. Loko hi ri na yena a vulavula hi mabindzu, a vulavula hi ndyangu wa yena, a ku sweswi ni vabuti va le ku ni pfuneni, ni le ku foromeni ka switini, vabuti va le ku ni pfuneni, ve ri mazingi swi ku yini yini, e vabuti va ni pfuna. A vulavula swo tala, a vulavula hi vabuti wa yena a ri na rirhandzu, va ri vabuti wa yena lava nga tswariwa na vona endyangwini, va ri vabuti wa yena kwala rixakeni. Buti swi mani mani mani, ni ka ka ni nga boxi hi mavito hi ku van'wani va nga sala va kumeka ingaku vona a nga va rhandzi. Mara Given a ri munhu wa rirhandzu, vabuti wa yena lava nga n'wi pfunetela a va themendela. U tshamile a ni byela marito man'wana a ku, Magogo, ni kombela ni xigono, ni kombela ku tshama hansi. A ku Magogo, ni kombela ku mi ni pfuna ku khongela, ni ku khongelela hi nga Given. A ku mi khongelela vabuti wa mina, ni ku hayi vabuti wa wena va khongeleriwa hi wena, na mina ni na vabuti wa mina. A hleka. Se mara hi ku vula sweswo a ri na rirhandzu. A vulavula timhaka ta ku u le ku foromeni ka switina, u lava ku aka yindlu ya yena. Loko hi famba a ku xiyindlwana lexiya na xi lava lexiya, a jika a ya xi teka tifoto. Hi n'wi pfunile swinene. U na michinichini yo tala leyi a nga yi xava, mara ni khensa hosi hi ku siku rin'wanyana u vule marito a ku, Magogo na aunty, laha ni nga kona mi ni pfune ngopfu, swilo swo tala leswi ni nga na swona hi mhaka ya n'wina. Hikuva loko hi famba na yena a hi n'wi khomisa xo n'wi khomisa, hi n'wi endla leswi a lavaka swona. A ri na mabindzu ya yena ya tihuku, loko a kuma tihuku to chipa ta hi fonela ku na tihuku to chipa kwihi kwihi, tikhonakhona ta yena a lava ngopfu swo chipa, tikhonakhona ta yena to tala a hi ti tiva. U hi pfune ngopfu, hi n'wi pfune ngopfu. Se ni ngo mabindzu ya yena eka mhani leti na Bongani kwala kaya, hi ku navela ka yena Given a navele leswaku mabindzu lama ma ya mahlweni. Se a ni ngo mi nga tshiki ku fambisa mabindzu ya yena ku ya mahlweni. Mabindzu ya vo ya michini ya la photocopyako, michini hinkwayo leyi a yi tirhisaka ya ti-airtime, tihuku. Loko ku ri na leswi tsandzaka va kona va kwala ka emutini, mi nga ya mi ya va vutisa, hambi hina mi nga hi vutisa, mara swo tala kwala fonini ya yena u na swona. Se ni ngo a ri munhu wa rirhandzu, a ri munhu wo olova, a ri munhu wo ka a nga bi huwa, a ri munhu wo rhandza un'wana na un'wana, un'wana u swi vulavulile kwala. Siku ro hetelela loko a ta ya hi ta n'wi vona kha jikajika, u ni fonelile a ku Magogo, buti ve ri ni ya aka dokodela, se ni lava movha. No hayi, lava driver a ta ta teka movha, a ta ta teka movha. Se lexi xi nga ni hlamarisa, loko a vuya ka dokodela u vuya a kha famba hi milenge, a fika na kwale ka mina, ni ku hayi a wu fanele u nga tangi. A ku hayi ni le ku ti tiyiseni. Ivi a fika a veka movha, a famba a jikajika, a nghena la a huma la, a nghena la a huma la. Ni ya fonela a ni twa kona ku hayi timhaka ta Given. U vuye lexi a ka dokodela, mara u le ku jikajikeni, mara u tikomba a ri kahle. Hina a hi nga voni rifu aka Given, a hi nga voni rifu, a hi ti vonela munhu loyi a ti vabyelaka, loyi a nga ta hola ku fana na munhu wun'wana na wun'wana. Se ngo Given, moya wa wena a wu tlele hi ku rhula. Hi yi vonile mintirho ya wena leyo saseka, u yi seketelile kwalaho u nga hi seketela kona, na hina hi ku seketeli kwalaho hi nga ku seketela kona. Mihleketo ya hina yi nga ka yi nga ku rivali, kambe hi le ku tweni ka ku vava ku tlula mpimo. Xikwembu a xi vi na ndyangu wa ka Hlungwani. Amen. DJ, hi nyikeni a full track loko Bochasa nge se vulavula. Hi ta vulavula loko ni herile. Amen. Amen, amen. Yingisela wena, amen, amen. Sale yiwena, ayikona kule, amen. Ayala wena, ibona letime, moya wami, amen, amen. Sale, amen, amen, amen. Sale, itele, amen, amen. Sale, itele, amen. Moya wami, amen, amen, amen. Sale, amen, amen, amen. Sale, itele, amen, amen. Sale, itele, amen. Moya wami, amen, amen. Seru kalele mashame, amen, amen. Asinale, amen, amen, amen. Moya wami, amen, amen. Seru kalele mashame, amen, amen. Asinale, amen, amen, amen. Moya wami, amen, amen. Baba wisa, amen, amen, amen. Baba wisa, ayarale, amen. Baba wisa, baba moya wami, amen, amen. Baba wisa, amen, amen, amen. Baba wisa, ayarale, amen. Baba wisa, baba moya wami, amen, amen. Baba moya wami, moya wami, amen, amen. Baba moya wami, Baba uyatire, Baba we, Baba moya wami, moya wami, amen, amen. Baba wese, amen, amen, amen. Baba wese, ayarale, amen, Baba wese, Baba moya wami. Inkomo xo sungula ndzi rhandza ku xeweta mufambisi wa ntirho ni xeweta vakhalabya va ka Hlungwani ni xeweta vo Hlungwani ni xeweta va ka Hlungwani ni xeweta va N'wahlungwani ni xeweta va ka Mahumani ni xeweta vafundhisi maxaka hinkwavo na hinkwenu vakhandli va hlonge hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Loyi a nga yima laha tanihiloko mi twile MC va vula i Charles a nga buti wa Given. Loko MC va sungula va te Given i n'wana wa Mafemani wa Msisinyana wa Hlomani. So mina ni nga Charles hi mina jaha ro sungula ra Mafemani, hi yo mhaka ni yimele laha, amen. Ni yimele vamakwavo tanihiloko va kombisile ni lava ku endla swilo ni pfumeleleni MC ni ya endla swilo hi ku hambana na leswi vanhu vo tala hi swi tivisaka swona. Ku na a ni nge swi koti ku yimisa vomakwenu hinkwavo va Given, mara ku na vanhu lava ni nga ta va yimisa. Ni ta tlhela ni nyika swivangelo swa ku why lava ni va yimisa. Ho sungula ni ta kombela Sis Mercy va ta yima akusuhi na mina. A ni ku DJ va ta va kha va ni chayelenyana mara it's fine. Reason ya ku va ni yimise Sis Mercy ekusuhi na mina, va te loko hi hlaya ka matimu ya mufi va te a ku ri matevula ya mhani Leti na tatana Rexon Hlungwani. So reason ya ku va ni yimise Sis Mercy hi vona matevula va Mafemani. So ku na lavo tala va ta ku endzhaku ka Sis Mercy, Un'wana wa kona ku nga mina a ni sure ku ni le ka number 2 kumbe ni le ka number 3, mara ni kun'wana kwalaya. Mi nga ni vutisi ku why. Hi vona Matevula. So hinkwavo vamakwenu wa Given va yindlu ya Mafemani mi representiwini hi Sis Mills. Amen. Wa vumbirhi kumbe va vumbirhi lava ni lava ku va yimisa i Sis Maria. Mkhulu, tanani mi ta ni joyina. Hi ta va hi kha hi yima hi kha hi ya hala, mara ni kha ni tshinela nyana hala ku va nga yimi misaveni. Xivangelo xa ku va ni yimisa Sis Maria, vo boti mi ta ni rivalela, a ni yimisi munhu hi ku ri loyiwani hi yena hosi hikuva a ri munhu wa xinuna. Ni yimisa vanhu, mi ta swi twisisa loko ni karhi ni hlamusela. Va teri Given i n'wana wa Mafemani wa Msisinyana. So eka yindlu ya Msisinyana hinkwenu kusukela kwele ka papakulu, ni to ka ni nga vuri vito leri ra rin'wana, i papakulu ku ya fika aka papatsongo. Swi tiveni vomakwerhu va Given ku hi representiwini hi Sis Maria. Amen. Hileswaku a ni lavi leswi ni nga ta swi vulavula mi swi twa ku ni katse na n'wina. Kusuka kona ni ta kombela MC mi ta hi joyina, ni pfumeleleni ni mi vitana na n'wina ku mi ta hi joyina hi kha hi ya le. MC va ti vitanile va ku hi vona Robert wa Hlengani wa Makasela wa Hlomani. Loko mina ni hlaya xivongo xa mina hi mina Charles wa Mafemani wa Msisinyani wa Hlomani. N'wina a mi nga tivi family tree ya ka hina, namuntlha mina kateko mi ta ku dyondzeni. Amen. Hinkwenu va yindlu ya ka Hlomani, vomakwenu wa Given hinkwenu, hambi mi ta hi kwihi kumbe kwihi, moma ka Mninginisi, moma kwihi, as long as hi hlangana ka Hlomani, swi tiveni ku mi representiwini na n'wina. Amen. Kusuka kona ku na loyi a landzelaka ku nga papa wa Hlomani, ku nga Mihambi. Eka Mihambi in absentia, loko yeah, in absentia more it's safe to say that va le Grain, no ka ni nga kumanga vito, loko a ni yo kuma vito a ni swi lavini ku un'we bot Zex loko va ri kona a va tata va ta yima laha na hina. Hi hlangana emakwenu wa Given loko hi famba hi ya fika eka Muhambi. Amen. So swi tiveni n'wina hi hlangana ka Mihambi hinkwenu, mi ngi ri kona laniwani ni nga mi tiveki leswaku na n'wina mi representiwini. Leswi ni ya ku ni ya swi vulavula laha, ni vulavulela na n'wina. Hallelujah. Ni pfumeleleni ni yima kwalano, a na ha lavi ku hi leha because ni nga ze ni hlaya ni ya fika le ka Zinjiva, se mi kuma ku hinkwenu ku na ku tekatekana ivi vanhu va tisola. So a ni lavi ku mi tisola. Ku na un'wana ni nga ta, a ni lavi ku endla xihoxo lexiwani. Butsam ni ti kombela mi ta yima hi hala ka mina. Tanani mi ta yima hi hala evokweni ra mina ra ximatsi. Ni ta mi byela ku why. I Samnis. Lavawani va representa vomakwerhu wa mina na Given eka vokokwani eka Mahumani. Vamakwenu wa Given hinkwenu n'wina mi taka mi huma eka sayiti ra ka Mahumani, swi tiveni leswaku na n'wina mi representiwini and ha mi acknowledge ku mi kona. Amen. Na khensa hi yona family tree ya ka hina kusuka la ka mina ku ya halawani. Hayi lawani va kona na vona hikwalaho ka vuxaka bya mhani. Amen. So vamakwerhu hi ta yimisa sweswiwani ku ri ni ta lehisa nyana ni vulavula. Yimani loko mi twa mi nga ri se manjhe ti haya ta pfuka. Reggie, mi to wa kwale ta mi khongela. Amen. Amen. So ku ya emahlweni eka Given mina a ni nga vitaniwi, a ku ri na swilo swinharhu leswi a ni vitaniwa hi swona. Ene loko o ze a ni vitana hi xin'we, a ni swi tiva ku ri loko o boti Swi vula ku na swin'wana swi nga ri ku fambeni kahle. Amen. Loko o jika a ku mfundhisi ku na swin'wana leswi a swi lavaka, ivi a vuya a ku he mkhulu, a na swi tiva ku hayi se a ni swi tiva eka Given a ni nga ha ri boti ntsena, a ku ri hava nchumu lexi Given a xi endla a nga zangi a vika ka mkhulu wa yena. Minkarhi yin'wani a ni pfa ni gwajisiwa, a ni ma ni vona ku ni na miri lowa wa kahle, vanhu vo tala va wu navela miri lowa. Haleluya, a hi dlawi hi tihayihayi hina. So a ku ka mina hi ku ni na miri lowa wutsongo, a ni pfa ni foneriwa hi foni ni nga yi tiveki, loko ni ku hallo, hi mfundhisi minjhani? Se ni hlamula se a ni mava loko munhu a ku mfundhisi u fana na wena u ya hansi, se ivi ni ya hansi swinene, hi bula loko se swi kha swi fika le, ivi a sungula ku hleka, loko he bata ni ta ku ba. Given a ku nga ri Given ntsena, i na mavito mo tala. Lexi a xi endla ku ri Given a vitaniwa hi vito ra Bata, vanhu a va lava ku ringeta ku n'wi vavisa hi ku n'wi nyika nickname. Hakanyingi hina vanhu va Machangana, loko munhu a ku nyika vito leri nga ri ku ra wena a wu ri tsakeli. Mara mo ni byela Given, loko u ku u lava ku n'wi vavisa hi ku n'wi nyika vito ro ka ri nga ri ra yena, a tlhela a twisa wena ku vava hi ku a ri amukela. Vanhu va ku Bata Bata, ni tsundzuka siku rin'wana loko ni ta sungula ku twa vito leri, a ku a ha tshama le nkoveni le a xikhulu, ku fike vukosi n'wana Boti Steve nampundzu, a fika a ndhawu ta ku papa ni ri a ku va ku hi papa Bata. Se i mani papa Bata? A ku hayi va kona papa Bata. Ivi a ku he mkhulu hi mina. Ni ri hawu n'wana loyi wa a vitana papa yena hi vito leriwani, a ku hayi hi mina bota, ni ku a ni nga ri tivi. So i ku vanhu a va lava ku ringeta ku n'wi vavisa, mara a va swi kotanga. Rin'wani vito leri va nga n'wi thya rona a va ku i bava Gosi. Na sweswi ni lava ku ringeta ku lavisisa ku a ri ta ri huma kwihi. Vamakwerhu, Given a ku ri munhu wa rirhandzu, mintirho ya yena hi vonile, va vulavurile. I mani ka hina a nga na munghana wo ringana na lava va ha ku heta ku vulavula, ni to ka ni nga va vuli vito ra vona, mara va vonile i munghana wa Given. Amen. Hi leswi a swi endla loko hina a hi tshame hi ri kona la kaya. Ni tsundzuka mavhiki mambirhi manharhu lama nga hundza, a ni ri na xiprojectani leyi a kaya le xitandini xa mina, se a ni fonela boti, mujahana luya a fanele ku ti endla leswi u kona, mi nga vileli mkhulu, ni ta ya ni ya kamba ku ri swi famba njhani. A ku ni ta tlhela ni rhumela na tifoto ku komba ku progress yi famba yi fika kwihi. Hileswaku hina tanihi vomakwerhu wa yena hi lahlekeriwe ngopfu. Mo ni vulavula leswi ni nga ti pfinyingi, ko va ku tanihi mfundhisi ni fanele ni tikhoma ku lava ku tiyisa na lavan'wana, hi ku a hi swi tiva ku loko hi ri na swiprojectani laha kaya u kona munhu la nga ta landzelerisa. A supervisor is there and he will make sure ku ri swilo swi endleka ku ya hi laha u lavaka ha kona. Ku na munhu un'we loyi ni lavaka ku n'wi khensa, loyi ni pfumelaka ku u ve na influence yikulu eka vuboti kumbe eka vamakwerhu wa Given, leswaku Given a va leswi a nga xiswona. Given u tshame ngopfu eka Malamulele. Loko a vuya ka Malamulele, he was a different person. Bo George, ha khensa swinene eka role leyi mi nga yi tlanga evuton'wini bya Given. Mi endle leswaku Given a va a different person altogether. A mi khensa boti. Eka boti Robert, bot Ben, bo Doctor in absentia, boti Steve, Apostle Betwell na bot Zix na vomakwerhu hinkwenu, ni yimile laha. Va vulavurile papa va hi tivisa hinkwenu, mara ni lava ku tivisa n'wina tanihi vomakwerhu leswaku a hi swi tiveni ku Given Butter Baba Goswi, mina a ni n'wi vitana Batista, a nga ha ri kona. Given a ni vitana mfundhisi, ku nga va ku ri xihoxo xikulu lexi ni nga va ku ni xi endlile ni nga ta ka ni nga ti rivaleli loko no ka ni nga hlayi verse eka nkarhi wa ku tsundzuka makwerhu wa mina ka leswi a nga swi endla. Ni ta kombela mfundhisi, ni vone mi khome Bibele, mi ni pfulela eka Tipisalema 139, kombela mi ni hlayela verse 15 and 16, mi ta hlaya na 17, mara letiwani ta verse 15 and 16 i ti-verse leti ni lavaka ku ti kongomisa ngopfu eka vatswari va hina na hina hinkwerhu. Pisalema 139. Pisalema 139 verse 15 ku fika ka 16. Ni ta tshineta, ni kombela axara mi ta ni sanitizer va nyika. Yeah, verse 15 and 16. Yona yi hleke hi ndlela leyi. A wu tiva marhambu ya mina hinkwawo loko ndzi ri karhi ndzi vumbiwa exihundleni, ndzi hlanganisiwa endzeni ka mana wa mina. U ndzi vonile ndzi nga se va ni xivumbeko masiku lawa u nga ndzi lunghisela wona. U ma tsarile hinkwawo ebukwini ya wena, na rin'we ra wona ri nga se va kona. Amen. La rito ra Xikwembu a ni lavi ku chumayela va ka hina, ri vulavula hi ku Xikwembu xi tivile masiku ya munhu a nga se za a va kona. Haleluya. U ri masiku ya mina hinkwawo, mina ni nge se va kona. Loko mi hlaya ka verse 16 yi ri hambi siku rin'we ra mina ni nge se ri spenda, mara wena Xikwembu u ma tivile hinkwawo. Ni ta kombela mfundhisi mi hi hlayela verse 17. Verse 17 i ya hina hinkwerhu, kona kwalahaya. We Xikwembu, makungu ya wena ma ndzi tsakisa ngopfu, ntsengo wa wona i tsandza vahlayi. Rito ra Xikwembu ri ri makungu ya wena we Xikwembu ma ni tsakisa ngopfu, ntsengo wa wona i tsandza vahlayi. Amen. Tanihiloko ni vurile sweswi a ti-verse leti a ni hlaya hikuva ni kha ni owner Given loyi a ni vitana mfundhisi. Ni tsundzuka siku rin'wana ku sungula kereke leyi hi nga kona, Batista a ta a fika a kuma hambi a hi ri ntlhanu sweswiya hi ri ku khongeleni, a ku he mkhulu mi endla yini? Ni ri hi le ku khongeleni, hi le kerekeni. A ku okay, ni ta vuya vhiki leri taka. Believe you me, loko a vuya vhiki leri taka u te na vanhu vo tala, ivi un'wana wa vona hi ku tsaka ngopfu a ku vhiki leri taka ni ta rhamba munhu wo ta a ta chumayela, ni ku yimanyana. Va ka hina mfundhisi loko hi ri le swirhapeni va vulavule swin'wana, va ku ku na loyi a nga tshama a ya pfuxa munhu a file, kumbe va ya pfuxa munhu va ku ri hey pfuka u ta hi lulamisela swilo. You know, loko ku fika swiyimo swa ku tika so, Mina ku na munhu un'we leyi ni n'wi tsundzukaka, ni tala ku tsundzuka kokwani N'wangomani. So ni pfumele namuntlha ni lava ku endla singita va ka hina, ni ya pfuxa kokwani laha va nga kona, va ta vulavula, va byela ntukulu wa vona hi ku yimela hina vomakwerhu wa yena leswaku wena Given famba etlele hi ku rhula. DJ ni kombela mi tlangela risimu ra kahle loko lavaya a ni nge va vuli vito ra vona, ene vo papa loko ku ve ni swi hoxekile a swi hoxiwangi hi lava ni nga ta va vitana ni hi mina ni nga pfuxa N'wangomani la a nga tlela kona, ku a ta byela ntukulu wa yena ku ri etlela hi ku rhula, hina tanihi vomakwerhu wa wena hi ri famba hi ku rhula. DJ tanani mi nga chavi. Amen. Amen. Ni kombela ku ka a ni tivi kumbexani ni ta ni twa loko ni nga vulavuli hi maskam lexiwani, mara ni kombela ku vulavula hi xona ku mi ta kota ku ni twa hinkwenu. Kokwani va ta yimbelela, risimu ra vona leri va ri rhandza ngopfu, leri va ri rhandzaka ngopfu. Hambileswi mbilu ya mina yi nga vaviseka, mara mo ni tikhoma ni endle leswi vana va nga ni kombela swona. Ku nga va ncile xi nga ni hambayisaku na Yesu wa mina. Ha Yesu, yimbelela Mariya kwalano. Ku nga va ncile xi nga ni hambayisaku na Yesu wa mina. Ha Yesu, a ni yimbeleli kahle. Chasi, hi nga khona u ta biwa wa bono hinkwenu. A nga endli nga nga ni voni. Ku nga va ncile. Mufundhisi loyi hi ri na yena le Miribani, i vona nguvu yo tala. I ku a yimbelela ku ndzisa, ndzisa, ndzisa. Ku nga va ncile xi nga ni hambanisaka na mivumbi wa mina. Ha Yesu, ara n'wana wa mbilu ya mina ya Mariya, mbilu ya mina n'wana nga ya vava. Mina ni kholelula mutini lowu, a ni ri na vana va vanhwanyana. Mara n'wana nga u ni yimbelela ngoma leyi i ngoma ya kereke ya mina, mi nga ni voni ku tala ni nghena Ziyoni. Ku nga va ncile xi nga ni hambanisaka na maningi ya mina. Ha Yesu, ha Yesu, ha Yesu, ha Yesu, ha Yesu. Mariya, byela n'wansisinyana leswo i ku mi dya mikwama na makoko, van'wana van'wana lowu a va byi tivi vuswa la humaka kona. Loko ni ku makoko lowo Mariya mi dya laha, n'wana wa wena nga n'wi voni kutani i dya vuswa kwala ka mina. A ni voni makoko loko mi dya hinkwawo. Arole, ekwi, Alifa, tana n'wana wa n'wananga. Ma n'wi vona Alifa, Alifa loko mi xi languta ma xi vona xi ku xi kekembana. I ku ni ridza madleka ni pfuvela yena vana leswin'wanyana swini n'wana wa n'wananga i ku no maridza la na loko o vona hikuva ni ri munhu wa swimanga swi tshama kona kusuhana mina i ku no va ku dyeni ni ku halisa n'wana wa n'wana kadani u tatani ximanga i ku xo teka tata ali swi ta yima xi langutisa ximanga a ku tata leriya. Ali fa munhu wo nyanya nchumu loyi difa loyi na le kusuhana mina nga byela vonani i ku a famba u hana miri a nga ni madleke ya mina ali fa xona lexi futhi na loko ni nga dani vileli hambi mi nga tshineli kusuhana mina ali fa i ku xi lava ku ta ni hundzuluxa xo ni phila ali vileli. Maria ni lava ku pota papa wa wena ni lava ku pota Daniel ni lava ku ta n'wi pota ka Gezani ni na ntsimbu ku kulakula hi wuna ni na ntsimbu ku kulakula hi wuna. Tsakani o i pelini a ni nga ku voni n'wana wa n'wananga ni twa ku la mutini ku tiva mijaji wa ka Makoxa i vakwana va ri n'wana wa Beni fambile u fambile n'wana wa n'wananga n'wa Beni n'wa Beni n'wananga ehlisa moya wa wena ehlisa moya wa wena n'wananga a ni mi ri ku na Xikwembu a n'wi na ku ka khongeriwa khongela khongela Xikwembu xi ri kwale matilweni xi ta ku twa a ni ku n'wananga Given a wu nga ni landza leswi nga ni landza bava etlela hi ku rhula n'wana wa n'wananga etlela hi ku rhula na mina ni kona na va vakasela va kona hinkwavo va kona va ka hlomana etlela hi ku rhula. A hi beleni kokwani mavoko. Xi pfukile hi bela hi khensile Botas. Ya hi khense ku tsundzuxiwa timhaka ta kahle ku humiwa kule swinene. So loko DJ ma yisa risimu emahlweni kahle kahle ku yingisela na ku va na vukheta na ku va i nga hatliseli ku sola swa pfuna. Loko miyisa lowo yimela vana la Olive a ku va fambile a ni twa nga ku i te papa good kasi te papa i vurile vito ra n'wana la i te papa gusa se mani twi nga ku te godi tlencuwa ma a mi n'wi twile na kasi ya i tiva vito leri a tivaka rona a ni mani ri tivi. A hi khense swinene hi le ku dyondzeni ka swa kahle ka ntirho lowu. DJ hi nyikeni vunamba vakokwani va ri karhi va ta haleni mahlweni. Moya wa mina. Inkomu xo sungula ni rhandza ku khensa ka mufambisi lava nyikeke nkarhi wa ku ni ta yima haleni ni yimela ku vula xo karhi hi ku ya hi laha swi nga vuriwa ha koho. Ni yime haleni ni te tani ni rhandza ku xeweta vandyangu va Hlungwani, ni rhandza ku xeweta vafundhisi, ni rhandza ku xeweta vavukosi, ni rhandza ku xeweta maxaka hinkwawo lava hi nga hlangana haleni hi nkarhi lowu. Hi hlanganini haleni hi laha va vulaka hi kona va ku vakokwani vulani xo karhi. Ni yime haleni hi ku yimela sayiti ra vakokwani, ni nga ri kokwani. Hi ku vula leswi vakokwani va Given va fambe khale swinene, hambi va malume wa yehe va fambile, ku sele hina hi ti vula vakokwani tanihiloko yehe Given mina a ni vula buti. Loko i tshame swinene nyana le aka Thoma hi ntirho lowu mi nga wu vula haleni laha a tirha kona a ku ri kusuhana kwala ka mina, loko a ni vona ku ya buti a kha n'wayitela. Se hi nga vula yini lexi ni lavaka ku va ni xi vula la? Kokwani wa yehe Given, kokwani wa Given a ri na vavasati vambirhi. Laha ni rhandzaka ku yimisa n'wana wa mativula ya kokwani wa yena ka yindlu leyin'wana, va ta yima na mina hale ku nga mfundhisi Phineas Baloyi. Aka yindlu leyin'wana a ni fanele ni yimisa wun'wani a hi kha hi holova kusuka kwala vhikini, ni ku a swi boheka ku a wu fane i ri kona, loko ku nga ri kona na mina ni ta va ni nga ri kona, ni nge yi, ku nga Windows. Se a nga vuyangi, ta yimisa lowa number 2 mfundhisi Sam Minisi. Se hi yona mhaka leyi hi ku yimela vakokwani ni rhandzaka ku yimisa vafuwi lava, hi vona vatukuluxidzi va Beni Mahlahlayazi, va mhani wa vona va tswariwe hi Beni Mahlahlayazi. Se hi ri vakokwani hi te tani, Hi karhi hi ringeta ku khongotela vafuwethu na vasesi. Vafuwethu ku nga vona lava ni nga va yimisa va kona kusukela le ka va xikhumba, hi ri na vona kwala. Va kona kusukela aka Ndindani, swi nga endleka va ri kona kwala hi nge se vonana. Hi ri vakokwani hi ta vula yini? Na hina hi to vula sweswo, timbilu ti ka ti vava, ti hala ti pfepfa ngati aka mfowethu, aka ntukulu wa Beni, Beni Mahlahlayazi, loyi ingaku a hi tolovelini swinene, a hi khomanini na yehe. Loko va karhi va n'wi vulavulela va vula swona ka hina hi nga sala hi ri vakokwani wa yehe. Loko a tshika tini le ka Thomo a nghena emindyangwini ya hina, kha hi vitana ku vabuti, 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 a kha a hlekelela. Se hi ta vula yini? At least sister yi vule sweswo ku xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Wu kona nkarhi wa ku teka, kona nkarhi wa ku tshika xilo, kona nkarhi wa ku hoxa. Hambi ku ri nkarhi lowu hi nga hlangana hi wona laha, wu fikile aka mfowethu wa hina, aka ntukulu wa Beni. Hi nga vula yini? Xikwembu a xi ve na yehe. Kutani loko nga ku lava va nga suka haleni va kota ku hlangana, hi nga vula sweswo ku erixakeni ra ka Hlungwani, erixakeni ra ka Mahumani, loko ri ku amukelananiwa kwele a ku amukaneliwi, ku sele hina haleni emisaveni, hi hina lava hi nga ta ya laha hi nga kona hi ku ya hi laha Bibele yi vulaka ha kona. Se hi ku yimela vakokwani, ni rhandza ku vulavula sweswo. Hi nga vula yini? Hi le ku pfepfeni ka ngati etimbilwini hi n'wana loyi a fanele a kula, hi vona ku navela ka yena ku humelela ku ya mahlweni, tanihiloko ka swi tikomba leswaku a ku ri xibye lexi nga ku a xi ta na swin'wani lexi a xi kota ku pfuna vanhu van'wani. Hi swi twini, hi ta vula yini? Given, etlela hi ku rhula n'wana hanu wa mina na sivara wa mina. Amen. Moya wa mina famba wena. Moya. Nkomo a khensa swinene. I ri yini miyimbelelo ka track leyi? I ri la ku fa. Ni n'wi twa kahle? A ni fi ni famba. Va ndzi swi lava ku fa mina. Mara loko nkarhi wu ta fika ni fa ku ya tshama tilweni na swi lava. Mara ku ni ku famba sweswi hayi. No, hi khensile swinene, a khensa DJ mi le ku ndleni ka swona. 10 yi na A and B. A hi ya kuma rito va makhelwani Chauke Xihlovo loko va hetile Tivanani Funeral Service va ta va na rito. DJ va ri karhi va ta vulavula hi ku siyerisana. Inkomu na mixeweta hinkwenu va ka Hlungwani va ka Mahumani ka Tom vafundhisi va nkosi na vakatiko na vayeni lava humaka kule na le kusuhani. Na nga yima lawani hi Chauke tanihileswi swi nga tirhiwa kwalano ni makhelwani va ka Hlungwani. Va ka Hlungwani loko va ta la a ni va tivi ro sungula i vanhu lava a hi tshama na vona kwalaya nkoveni na mina ni nge se ta lawani na switani na hina hi tshama kwalayani na mitaka va Hlungwani hinkwayo ni hi tiva hinkwayo. And loko se va ta lawani a ni tsaka ni ku se vakokwana vona hi tshama na vakokwana se a ku na problem. Hi vhela va ku se hayi ni ta va tlhelo na n'wina Chauke hinkwavo leswi se hi tsaka ni ku hayi no swin'wana swin'wana hi ta vonisa. Se Given i munhu loyi a hi ri makhelwani wa mina a hi tshama swin'we kahle a nga na problem kusukela sweswi Given a nga hundza emisaveni. Swin'wana Given loko a na swin'wana swa problem a hi tshama hi madarata hi ti xerexere mara Given a na a swi vona nkarhi wun'wani loko a nga pfukanga mana na ni byela ku eyi a ni swi twi kahle namuntlha yini mara a swi n'wi tikela mara a tlha a hola. I khalenyana a vhele swi n'wi tikela Given. Lexi ni karhataka ngopfu i ku Given a rhandza ngopfu tichomi a na vachomi to tala ngopfu. Leswi loko ni twa ku munghana wa kona a kha yima la a ni nga swi tivi ku munghana ku ta ku ri mani ku vanghana va Given a va tele. Loko ni vuyini la ka ni tshamile la ka va nghena va nghena va huma va nghena va nghena va huma se ni nga swi tivi ku wa straight away va tele ngopfu. Se Given a ri munhu wa rirhandzu swo tala na vosesi laya i sesi wa mina lava va yimile laha ni swi twini va hlamusela timhaka ta business ya a ri business minded a va hembanga kwalano na ku hi vona a va pfuna ku va yisa hala na hala. Se rin'wana wa ta u ri mina a ni vula ku ba Chauke u ri hi ba Chauke i na problem nyana ni ku ya yini na a ku eyi ni la ku teka ni la ku hubuta mundzuku ma ni la ku hubuta se ende ni pfuna ni fe ni teka vosesi hala ni va yisa kun'wana Giyani Polokwane. Se ni vo ku se xika ni nge swi koti ku va ni landza movha le ka sesi Jayi. Se a ni lava ku teka ni veka movha la ka n'wina ku ni ta kota ku teka nampundzu kahle ni hatla ni hi hatla hi famba. Ni ku hayi a ku na problem sweswo. Timovha letiya hinkwato ti veki kwala mi ni nga ri kona mina. Hi mpela timovha letiya loko a ti cincana, loko nkarhi wun'wana a teka sesi or a teka i sesi Emma, loko va ku hi ta kwihi timovha tin'wana ti paka la mixo wun'wana wa ti vona kwalaho ku faka paka leyo ya ntima laha, faka paka leyo basa. Hi ndlela leyo Given a hi tshami kahle swinene. Ntimbila ya mina yo va ngopfu loko ni twa ku hayi se ei swi ku tikile. Swi nga se hela vhiki nyana vi ni vona na Bahlungwana va ku hayi Chauke a ni kha ni ringeta ku fona wena yi nga endli, a hi feni hi ya kun'wanyani hi heleketa Given. Ni ku hayi mi nga ta mi ta gongonda mi ta gate nyana hikuva a ni kona laha mimovha va yi vonile yi kona. Va ku a ni hleketa kumbexana mo wisawisa nyana. Mina na mhani Hlungwani, mhani Hlungwani va ku hayi a swi nga fambeni swa Given. Mara sweswiwani swa antswanyana sweswo. Se a ni feni ni ya ntirhweni. Se ni ku vi ni famba ni ya ntirhweni. Loko ni ya ntirhweni a swi nyikanga kurhula. Ni teke tifoni ni fona ni fonela ni rhanga ni fonela Given hi yexe. Ni n'wi fonela ni foni ya Given ya rila a yi khomiwi. Ivi ni fonela mhani Hlungwana a va ri mhani Hlungwana a va ri kona. Foni yi rila a va yi khomanga. Ivi ni fonela Bahlungwana yi rila a yi rilangi yi ni yisa voicemail. Ivi ni fonela nsati ni ku ei ni ku fonini ni vhele ni le ka miyexe mara a na ku pfuxela kwale ni va pfuxela ni ri ku swi famba njhani kwale. Ni kombela u va byela ku a ni ku fonini ni ku pfuxeleni kwale kaya. Loko se ni vuya laha, ku take 2 days hambi 1 day nyana. Ivi se ni tlele, ni vi na vusiku nyana ni tlele. Se loko wansati u ri hayi, ni vona timovha ti ta ka Hlungwani lawani mani. Ti yimile, ku na papa Dyson na papa Dan. Se ni vona va nghena hala, a swi tivi ku nga ku humeleli yini. Ai, a ni me se a ni tlele vhele ni twa ku ni wisa nyana, ni ta leti nyana. Loko se ni pfuka lahaya ni kuma ku hayi, se a ni byela ku hayi ku na kokwani Maki laha hi darata ku ei le ka Hlungwana se a swa ha fambangi kahle. Se ku va ni nga na se hi swi teka hi ndlela yaleyo ku ri hayi no Given u hundzile emisaveni. Se heyi makhelwani wa fana na Given nge he va khomi, a hi tivi ku kumbexana va ta kumeka. Hikuva a ni fana na yena u tshama kwale ka papa Dyson, va n'wi tshembi ngopfu, va n'wi rhumarhuma kwalaya. Se a hi swi tivi ku swi ta va njhani, mara loko mina ni nga ri kona hi yena ni tiyi yena ku ha ta va kha a vona swin'wana loko mina ni nga ri kona. A rhuma na n'wana, a dyondzisa na n'wana wa mina ku ya a xopeni, va famba swin'we van'we ndzhaka kona laha. Va famba swin'we va ku loko u ku ndzhaka va ku ha u fambe na good Given va va xava xinkwa le. And se a n'wi dyondzisa ni swona loko n'wi rhuma a swi kota ku a xava xinkwa a tlhela a va na xona. A tlhela a Given a n'wi rhuma a n'wi xavela xinkwa. Se ei a ri a swi tivi se hi ta rhuma mani, a ka ha ri na munhu leyi nga n'wi rhumaka laha ku Bongani i munhu loyi a nga xikolweni nkarhi wun'wana na wun'wana wa famba. Vamakhelwani a ha na vona va straight ngopfu. Ni nga heti nkarhi n'wina va ka Hlungwana, mhani Hlungwana na mhani na papa Hlungwana. Swi tiva leswiwani ku a mi onhangi nchumu la misaveni. Rifu ri vi kona khale na khale ende sweswo ri ha to va kona na hina hi nga kona la tindini, ni lava ka ku nga ri kona tindini. Swi hi yimelini sweswiwani, ho hi nga swi tivi ku bazi leriwa hi ta xika kwihi. Loko ri famba hi nga swi tivi ku ri bazi ri ya ri ya kwihi, suka Gima avuxeni or ya Gima musi, ri fika ri tlhela ri chicha, a hi swi tivi ri chicha rini kwihi, swi tiviwa hi Xikwembu ntsena. Se a swi sunguli hi n'wina, se mo khongela a hosini Xikwembu xi mi katekisa. Swi va hi ndlela yeleyo. Mina ni nga se heta nkarhi, mbilu ya mina yi le ku vaveni na sweswiwani, no wena ku vulavula a ni byeli nsati ku ta vulavula, sa u vulavula wena. Se a ku, a mina ni nge swi koti mina 1 2 3, se ni bye ni tsutsuma hi xipidi ni bye ni Loko va kha va nghena laya, hambi va ni vonile, a ni nghena laya. Se ni ku, a ri heti, ni ta vulavula. Va ni ku, leswi nga 50-50, no wansati u ta se u ri, hayi, no, swi endleki ku n'wina mi ri kona mi vulavula, fa ma vulavula. Se ni ku, a ri heti. Se ni ku, okay, ni ta na vulavula. Se ni yimelile makhelwani hinkwenu, ni se ni makhelwani hinkwenu, hambi ku nga ka ri le ka Chauke ntsena. Mi kona le ka i Chauke leyi nga, futhi va Chauke, hi va Chauke hinkwavo leyi nga la. Emakhelwani va ka Hlungwana. Ni tiva leswaku Given a nga ha ri kona. Se hi mi tivisa swona ku ri a nga ha ri kona Given. Hi ta n'wi tsundzuka. Loko ku Yesu wa vuya, sweswi va Bibele va vulaka sweswo, swi komba ku hi ta hlangana na Given kwaleyo. Loko ku swi basile, tifayele ta hina, loko ti thyakile, swi komba ku hi ta ya tiheleni. Swi komba ku sweswi ni nkarhi wa hina ku ri hi lunghisa tifayele ta hina ti basa, hi landzelela milawu ya Xikwembu leswi Xikwembu xi lavaka swona. A hi ri hi nghena kereke, ku nghena kereke n'wana na n'wana u nga nghena kereke. A ni kereke i ku mi nga pfula gate swona ivi hi nghena, mara mintirho yi ri yihi? A hi nge se loko hi nghena kereke a hi endleni leswi Xikwembu xi lavaka swona, hi landzelela ngopfu milawu leyi ya 10. Loko hi kota yona leyi hinkwayo hi ba total liya, a ni tshembi ku kona nga ta sala. Na mina ni lava ku ya ni sala ni mito ni nga yi ngheni kereke, ni nga yi kerekeni, mara ni lava ku ya kerekeni swona ni loko ni ri ta ku ba total. Se loko mi nga munhu a ya kerekeni, va ku ya kerekeni, u ta ya kerekeni, u ta nghena. Munhu un'wana a kerekeni ku va pfuli gate, a lo ku nghena kerekeni, a nghena, mara mintirho ya vona yi ri yihi? Ene vanhu lava vaakatiko or van'wana na van'wana va swi vona ku ha lava vo ti hetela nkarhi, va nge ku byeli vo ku ha lava vo ti hetela nkarhi la. Hi tshama ntirho yele leyo tika, mara kuma ku u ya kereke na mpala kahle, a endla swin'wana swin'wana swin'wana, mara loko se a kaya u loko rhuketela ka makhelwani, hi xikombiso, a nga ku hanyi na vanhu van'wanyani. Se swikwembu swa Xikwembu a hi leswi swi va 100%. Swi tlula loko hi tshama kaya van'wanyana. No, ni nge heti nkarhi ni endle ku Hi rhandzana ngopfu, hi nga holovisiwi hi valala, a hi khomane kahle na vavanuna. Hi rhandzana ngopfu, hi nga hambanisiwi hi valala. To sunguleta tona a hi siya ku landzela manana akanini. Vutomi se byi sungula ku cinca, se nala a hi ku sunguleta. Inkomo, ni rhandza ku khensa ku nyikiwa nkarhi lowu. Loyi a vulavulaka haleni i mhani Agnes, va ku huma ka Tivanani, va ri mhani Tivanani. Loko ku ri hina va Tivanani, hi vula leswi n'wina ka va Zinjiva na van'wazinjiva na vafundhisi na vaakatiko, family hinkwayo ya ka Hlungwani. Loko ku ri mina ni nga ku vulavuleni haleno, ni rhumiwini hi nomo wa Tivanani. Va vula leswi va ka Hlungwani: hina va Tivanani Funeral Service, tlhari leri ri nga mi tlhava va ka Hlungwani, loko ku ri hina va Tivanani, na hina ri hi tlhavini. Hi yona mhaka hi twa ku vava swinene loko swi fika laha. Hi vula leswi va Hlungwani, mi korhamise tinhamu kwalani mi nga kona, na hina va Tivanani hi korhamise tinhamu. Hi vula leswi hi ri va Tivanani n'wina, hi ku tlhari leri nga mi tlhava va ka Hlungwani, na hina va Tivanani Funeral Service n'wina ri hi tlhavini. A hi tsakisiwi nchumu hi ku famba ka timembara ta hina. Loko ku nga ri na n'wina, hina a hi Tivanani. Hi yona mhaka hi twa ku vava swinene. Ni lava ku ya vulavula hi Tivanani, ku ri Tivanani yi tirha njhani kona, mi hi kuma kwihi kona, yi tirha njhani. Na ha vulavurini ni ri mhani Tivanani haleni, ni tlhela ni va mhani Hlungwani. Va hlamala vanhu va ku njhani swa endleka sweswo, i ri n'wansati wun'we i va na mimiti yimbirhi. Loko ku ri mina ni vulavulaka haleni hi mehe mhana Tsakani. Va ni tiva van'wani kwala, va ka va ku mhana Tsakani, mhana Tsakani va kona, mhana Tsakani hi hina va ka Hlungwani va kona. Mhani hulu mhana tsakani mi nga ni bi. Haleluya. Ni lava ku vulavula hi tivanani leswaku mi yi kuma kwihi kona mi tirha njhani. Hina va tivanani funeral service hi joyiniwa ntsena hi 150. Hi joyinisa vanhu va 15 wa 16 i n'wini wa buku n'wina. Hinkwenu hi ri 16 hi na ribyi leri hi nga ri vona le swirhapeni ra MM49. Ribyi leriyani hi kuma rona vanhu hinkwenu. Loko na ha vulavula hi ribyi leriyani hi tlhela hi humesa blidara ku ya makela ribyi leriya kusukela ehansi egojini. A mi ze mi lava blidara ku yi ta mi hakerisa mali ku endla sirha leriya hi nga ri vona le swirhapeni. Loko ku ri hina va tivanani hi humesa blidara leswaku hi ta tirha na n'wina. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Hina va tivanani funeral service hi tlhela hi tisa loko ku humelela khombo emutini hi humesa khumbi yi ta mi teka ku endla death certificate kumbe ku claim-a ka ti-society tin'wani. Loko mi karhi mi ri kwale dorobeni kumbe ka Home Affairs kumbe ku ya claim-a ka ti-society tin'wani ku katsa na le ofisini laha hi nga ta va hi ka hi kunguhata ntirho wa hina ku wu ta famba njhani. Hi mi nyikise sweswo movha yaleyo ku tirha hi wona mi karhi mi tirha ntirho lowu hinkwawo. Hi tlhela hi mi yisa na le ofisini ku heta ntirho loko mi hete ntirho lowu hinkwawo ku dyambu hinkwaro mi ta va mi ri mi tirha kumbe swi lehini. Hi tlhela hi mi nyika na swo khomisa nyoka kwale ofisini ku nga full chicken na swo rhelerisa hi swona. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Loko ku ri hina va tivanani funeral service hi tlhela hi mi tisela baki ya ku tirha yona vhiki hinkwaro. Mi rhuma baki leyi mi rhuma ematini, mi rhuma etihunyini, mi rhuma emisaveni, eswitineni ku ya yona, emisaveni ya ku yisa masirheni ku ya yona, hambi ku ri mati ya ku tirha ntirho hinkwawo ku rhwalela yona. Yi gingirika hinkwako i makoto wa kahle wa ku tirha wa ku korhoka n'wina. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Loko ku ri hina va tivanani timovha leti hi mi nyikaka tona hinkwato kusuka kwale ka khumbi a mi cheli petirolo i ya hina. A gingirikisa sweswo nkorhoki luyani a ya matini a heta ku katsa ne le vulongweni. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Loko ku ri hina va tivanani funeral service hi tlhela hi mi nyiketa tende leri nga haleni mahlweni ka hina hi tlhela hi tisa na decoration ya kona ku katsa ne le masirheni. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Loko hi mi nyika decoration liya hi tlhela hi tisa na grosa ku nga swakudya leswaku mi ta tirha mi karhi mi khomise ndzeni. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Loko ku ri hina va tivanani hi tlhela hi tisa xikhongelo exikarhi ka vhiki leswaku hi ta rilana n'wina hi khoma xikatla tanihiloko hi mi tshembisini. Hi tisa vamhani va xikhongelo laha ka xikhongelo lexi hi mi tiselaka xona xi va xi ri na yena MC, xi na mufundhisi lomo hinkwaswo xi tlhela xi va na vamhani va kota ku rila. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Vamhani lava va kota ku rila va ta ntsena va tlhela va famba hi ti-item va karhi va mi khoma xikatla va mi khongotela ku rila na n'wina. Va rila hi ndlela yaleyo va karhi va nyika tinsimu va karhi va khongotelana na n'wina na vona va karhi va rila hi ntamu. A swi heleli kwalano ntsena n'wina. Loko ku ri hina va tivanani funeral service tanihiloko hi mi tshembisini ku hi ta va na n'wina, hi va na n'wina hi karhi hi rila hi ka hi khomana xikatla. Loko mi lava ku tiva ku ri hina va tivanani funeral service hi kumeka kwini, nakona loko mi lava ku hi joyina ku na mahungu yan'wana ya nga famba ya haxeka. Loko ku ri hina va tivanani funeral service a hi se mi byela nchumu. Hi kona kwala mutini mi nga hi vutisa, kambe yimani ni vula leswi. Tanihileswi ku tivanani sweswi ya mi yi tivisaka swona, ya ha ri tivanani sweswi ya mi yi tivisaka swona. Loko mi lava ku hi joyina, hi kona eWusani Garage head office ya hina ka Malamulele, hi kona Saselamani, hi kona Elim Ndhaka Spa, hi kona Giyani eposweni, hi kona ka Makhuva, hi kona Priska, hi kona Matikoxikaya hala Phalaborwa, hi kona Polokwane, hi kona ePolokwane kambe eMuhodi, emutini wa Perekisi hi kona na le Mudendeni. Na namuntlha hi kona kwala ka Magona Mudendeni. Lava lavaka ku hi joyina kumbe ku hi sola, na ku hi suka la ndyangu lowu ha famba na Mudende hi ta helela kwalomu ka Magona. Mi nga hi tsundzuka kumbe ku la hi ku hi vona ku hi tsundzuxa swin'wana leswi nga ta va hi nga endlangi kahle. Loko ku ri hina va tivanani n'wina, hi vula leswi ka vahlungwani na van'wahlungwani hinkwenu, hi ri hi kwaramisa tinhwamu. Hi mi vone mi ri vanhu va kahle, vanhu va ku hlonipheka n'wina. Yimani ni khensa mifundhisi lava a va kha va vulavula laha, lava hi tirha na vona, vanhu va ku olova, vanhu va ku olovisa swilo. Ma tiva loko nkosi wu karhi wu olova hi ndlela leyi, na hina va tivanani funeral service swa hi olovela, hi nge hi xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Hi kwaramisa tinhamu, hi mi vonini vanhu va kahle. Ni nga rivali vafundhisi va hina vo hlonipheka n'wina ku va va hi pfumelerini hi vulavula. Fambani mi ya hi vulavulela na va vukosi ku ri tivanani funeral service yi ri ya losa ka siku ra namuntlha ku va mi hi nyike nkarhi hi vulavula. A swi nga bohi leswaku ri mi nga ni nyika nkarhi ni vulavula, tanihiloko ntirho wu nga ri mavokweni ya hina. Mara mi vone swi fanerile leswaku tivanani na yona yi vula swin'wana n'wina. Hi nge xandla ehenhla ka xin'wana, a swi heleli kwalano ntsena. Loko hi karhi hi vulavula na hina va tivanani funeral service, ni vona ingaku timovha letin'wana ti fambini, kambe tin'wana ta ha ri kona kwala tanihiloko mintirho yi ri busy migingiriko. A swi heleli kwalano ntsena n'wina, na le timovheni hi kona. Loko mi karhi mi tivisa switiviso swin'wana, hambiloko vatirhikuloni va fambini, ni kona ku va yimela ni kwalaha movheni. A swi heleli kwalano ntsena n'wina, inkomu mufambisi wa ntirho na n'wina na mi khensa swinene. Hi khensile swinene. A va ti xavisile, i nga za yi hleketa ku ya cinca xibukwana. Hi khensile ku fika sweswi, hi le ku fambeni kahle swinene. Hi ta va hi fikile ka nkarhi wa ku yimisa vukosi. Loko ku ri na risimu ra ndhavuko, van'wana va nga hi tekela rona hi ku tlaku hi milenge ya hina, va ri karhi va ta le mahlweni. Ku na risimu ra ndhavuko? Ku hava. DJ, hi tlakuka. Vutomi bya rhendzeleka, loko u byi hanya u nga voni, u nga hleketa na ku tisola. Byi ku kombeta ntsako namuntlha, byi ku tisela maxangu mundzuku. Loko u byi hanya ti nga teki nkarhi, u nga hleketa no ti fambisa. A hi khomane kahle na vamakwerhu va mina, vatswari va hina va hi rhandzana ngopfu, hi nga holovisiwi hi valala. A hi khomane kahle na vamakwerhu, hi rhandzana ngopfu, hi nga hambanisiwi hi valala. Ku sunguleka tona ka siya, ku landzela mali. Inkomu eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, inkomu eka va ka Hlongwane, inkomu eka vafundhisi hinkwenu n'we mi nga ta haleni ku ta ku chaveleleni, inkomu eka vaakatiko hinkwenu va muganga lowu wa tiko ra ka Magona. Ni yima haleni hi ku yimela va vuhosi. Ni ta rhanga hi ku lulamisa xivulavuri lexi nga vulavula ku hi ta yimisa va vukosi. Ku na va vukosi, ku na va vuhosi. Se va vukosi, vukosi i munhu la nga ti tirhela, a ti kumela swa yena, a endla hinkwaswo leswi a swi kotaka, hi yena a vuriwaka ku i vukosi lebyiya a nga nyikiwa byona. Mara haleni hi yimela va vuhosi, i hosi a hi vukosi, a ngo lo fuma i lo tswaleriwa. Se a no la ku hundzisanyana sweswo xihoxonyana lexi xi nga endleka, no vula ku xi endleke khale, i khale phela va ku rito hi va vukosi, rito hi va vukosi hi nkarhi wun'wana na wun'wana. Loko na ha yimile haleni ni yimela va vuhosi eka va ka Hlungwani, ni tsandzeka no vulavula hi timhaka leti nga humelela. A swi hi khomangi kahle tanihi vukosi. Ni tlhela ni ngeta kambe na mina ku ri that's ku ri toloverile. A swi hi khomangi kahle tanihi vuhosi loko majaha ya tiko leri va karhi va famba hi ndlela leyi, a swi tsakisi. Ha rila tiko hinkwaro, a hi n'wina ntsena. Hi yo mhaka mi vona ku va yimile va tele hi ndlela leyi, va le ku rileni majaha na vanhwana ku ri hi ta sala hi yisa ku yini mahlweni, mara Xikwembu xa swi tiva. A hi rileni na vona va ka Hlungwani, hi karhi hi swi tiva leswaku leswi hi nga yimela swona, hi yimele ku sapotana. A hi sapotaneni vaakatiko va ka Magona, hi nga tlheleli ndzhaku. Leswi mi tirhisaka swona swa hi khoma kahle, swi hi khoma kahle tanihi vuhosi ku ri tiko leri ri na vuyimeri hinkwabyo. Ni rhandza ku khensa va ka Tivanani loko va khome tiko leri hi mandla mambirhi. Va ka Tivanani leswi va nga swi vula la a va hembi, tanihi vuhosi ha va seketela hi ku hi vona va nga sungulela tikweni leri ku hi komba tintswalo na rirhandzu. Se hi rhandza ku mi khensa swinene va ka Tivanani. Eka ku yimela va vuhosi hi ri va ka Hlungwani, chavelelekani tanihiloko tiko ri tile ri ta mi chavelela. Na hina hi le ku rileni, a swi hi khomangi kahle. Hi ya lahliwa hi vamani? Phela hinkwenu hi le ndleleni, ho ka hi nge se fika ku vula ka xivulavuri xin'wana. A ni loko ni khandziya thekisi ni ri ni ya chika le ni yaku ni ya chika kona, loko ni fikile mara lowun'wana a nga chiki, ku chika mina, lowun'wana sele. Se hi yo mhaka na sweswi ha ri thekisini, ha ri bazini, ha ri pfula machinini, ha ri kun'wana na kun'wanyana, hi ta hi ya chika kwala hi nga ta chika kona. Un'wana na un'wanyana i na xitichi xa yena. Se hi vulavula hi karhi hi swi twisisa, hi karhi hi mi khoma xikatla ku ri titweni mi nga ri n'wexe, hi kona ku mi seketela tanihi vuhosi. Eka vaakatiko n'wina vantshwa, majaha na vanhwana, n'wina a mi ringana na Given, mi nga titwi mi hoxile kumbe mi hoxekeriwile. Ntirho hi wa lowu hi wu vulaka ku un'wana na un'wana i na xitichi xa yena. Se sweswi loko va vuhosi va ha hi lerisile nakambe, ve te mindzuku mi hlangana hi 12 leyi n'wina vantshwa ntsena va ka Old Mortuary va lava ku ta mi byela swin'wana leswi va lavaka ku mi dyondzisa swona. Se mi titwa mi kha mi ya kwele hi 12, Ehofisini ma ku tiva. Na ha yimele rito hi va vuhosi ni karhi ni khensa va ka Hlungwani loko mi hi yimisile tanihi vurhangeri mi ku tanani hi ta mi vona ku ri mi kona ke ma ha hi seketela ke se hi ri hi rila na n'wina na hina ha ri kona ha mi seketela. Inkomo mufambisi wa ntirho. Inkomo hi khense swinene marito ya vuhosi lava nga rhanga ku velekiwa va ke va boxa leswaku ku tiva ka vakokwani hi ku kombiwa swi vula ku swi tele leswi na lava language board va fanele ku swi lulamisa hi tlhelo ra vuhosi hambi ti ri tona tihosi swi vula ku va fanele va va na forum ya leswaku hi endla swilo swo fana muganga leyi hinkwayo leyi leswaku hi lulamisa xihoxo lexa vuhosi na vukosi. Halleluya. Hi dyondzile kusuka namuntlha hi ta tshama hi kha hi yingisela ku va swi vula kahle kwalomu ku fambeni la. Hi fikile ka nkarhi wa rito ra Xikwembu. Ntokoto wa mina wu vula leswaku na vanhu lava va va ku na nkarhi wo tala wa ku yingisela swivulavuri mara loko mufundhisi a fanele ku yima un'wana na un'wana a huma hikwalo. Se aka ntirho lowu a ni ku tikhomeni hi nyika nkarhi mufundhisi va tirha ntirho wa Xikwembu. Hi kombela risimu DJ hi ri karhi ku tlaku hi yimisa nandza wa Xikwembu va ta tirha ntirho wa le tilweni hosi ya tintswalo yi pfuna. I mufundhisi Chauke va ta va karhi va ta haleni mahlweni. Hallelujah. You can khensa MC ku va ni nyikiwa nkarhi lowuwani. Ni tlhela ni khensa va ndyangu va ka Hlungwani ku va va vona va ni tshembile. A vo ni byela ku ni ta ni ta lahla n'wana wa vona kumbe makwenu wa mina kumbe makwenu wa hina hi mhaka ya ku ni kota ku chumayela ku tlula van'wana. A hi ku amen. Hallelujah. Ku va ku vafundhisi a hi nge chumayeli hinkwenu hi tele ngopfu. A hi ku amen. A ku fanele ku hlawuriwa wun'we. A hi ku amen. Ni kha ni nga rivali ku xeweta vafundhisi hinkwavo na tibishopo, vaprofeta lava a hi kha hi tirha kun'we kwala xikarhi ka vhiki. Amen. Hi kha hi chavelela va ndyangu wa ka Hlungwani la ka Magona. A ku na ku leyi i member ya wena. Amen. I timembara ta hina hinkwenu. A hi ku amen. Loko hi chumayela hina vafundhisi ha twanana ha tivana ho cincana. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa until vhiki za ri hela. A hi ku amen. So ha khensa swinene. Ni proud ngopfu mina hi tiko ra ka hina ra ka Magona leri Xikwembu xi nga ni tisa ka rona. A hi ku amen. Hi ku matikweni man'wana ku hava ta ku munhu a ngingimisana na nkosi kusukela hi Monday a ku ku member na za heta. Loko a ku languta swi twa ku ya munhu a nga la ku tithiwa mufundhisi na member ya yena swi vona ku a ku se kuriwa ximoyeni a ku se twisisiwa. Hi vanhu van'wana va endla nkosi nga ku wa phatini nga ku ola ku nghena swin'wana hi ku lahla member. A hi ngo amen. Se hina se hi kulile swikhalabyani swa vafundhisi. Amen. Loko hi ya minkosini hi loko va hi vona swi tiva ku va chavelelekile. Ku chavelela ka vana hikuva hi khoma mic hi chumayela. A hi ngo amen. A ha ri na stress na swona se hi kurile hi dyondzisiwe Xikwembu. A hi ngo amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A ni kha ni chuha ku loko va vitana mhani Hlungwani ku n'wansati loyiwani ni ta chumayela kahle mina kha ni hleka kwala. Ni ku ina khensa ku va rhangi va chumayela a distance ku na va tiva. Amen. Loko ku xike ku dyani kokwana Hlungwani ku ye ki ta va na mihloti la. Amen. Hikuva va tshame va ni actela hi xikhekudani lexo ngongomana. A ni va ni nga lalaki ni tshame ka Hlungwani malembe yo tala ngopfu. Amen. Ni kha ni dyakiwa la mutini. Amen. Loko ni ta Ka Magona ni amukeliwe hi muti wa ka Hlungwana. Amen. Se ni hleka swinene loko va kombisa ku kuma xitirho lexi va vulaka xona hi xihi kasi. Se loko va ku na xitirho lexi nga ta yima xi vulavula ni ku ho swi ke endleki ku ta ta Mahlungwana. Amen. Ti ta vuya ngopfu. Khensa Xikwembu hi vito ra matimba ra Yesu. La ka Hlungwana ku na vafundhisi la. A hi ku amen. Ku na vafundhisi hi kateki ngopfu. Lomu twe ku na va apostle Pastor Charles Hlungwani hi va tele vafundhisi ku kateki ngopfu muti lowuwani. A hi ku amen. I muti wukulukumba a hi ximutani mara ku na malandza ma Xikwembu mo tala ngopfu. So na khensa swinene. Ni lava ku va ni lahla rito ra Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Hi laha hi ya hla rito ra Xikwembu eka Exoda 14 verse 11. Ni twi MC yi pfuna swinene ku loko mufundhisi a yima na huwa ya sungula matafula lama ya swi ka endleka ma tidlayisile. A hi ku amen. A hi kuleni vazalwana. Amen. A hi kuleni vanhu va tiko. Amen. Hi kota ku twisisa swilo swa nkoka. A hi ku amen. Sweswiwani hi lava ku vulavula hi timhaka ta tilo, swi na nkoka ngopfu. A wo tsakisa ku mbala va mabaji. Amen. I mhaka ya nkoka ngopfu leyiwani. Ni tala ku byela vanhu vo tala ku tshiki swilo swo tala ngopfu hi lava ta Xikwembu. Hi tshika ku landzelela vavasati hi rihlangi. Amen. Mara munhu a ni byela ku ni le ku tlangeni. Ma ni twisa nyana ne? Se ni kombela ku mi hi yingisela. Amen. Hi malandza ma Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Kutani va ku ka Muxe, xana ku kala u hi humesa atikweni ra Egipta leswaku hi ta fela laha, hi ta fela laha mananga? A ku lo pfumaleka masirha le Egipta xana? Kutani swi hi pfune yini loko u hi humesile aEgipta? Va gungula vana va Xikwembu. Amen. Ve ri sweswi a hi ri mahlonga a hi tshamisekile. Sweswi a hi nga tivi Xikwembu a hi tshamisekile. Mara ingaku ku ya hi yona tiva Xikwembu swilo swi sungula ku hi tikela. Amen. Hi yona na hisa tinhunguvani. Amen. Swilo swi sungula ku hi tikela loko maxangu se ma tala. Amen. Ingaku se mafu ma tala. Amen. Loko ma hi tshika hi fela kwale lihlolweni xikan'we. Ku tlula ku yi ta fela na mananga laha. A va ri kona masirha mani. A va tata lava hi tirhisana na vona va ta hi lahla. Haleluya. A swi nga bohi ku lahla hi vafundhisi. Hi ndlela yin'wana va vula sweswo. Amen. Haleluya. Se wena Muxe u ta na Xikwembu xa wena u ri hi laha hi fanele hi huma Egipta. Ina se loko hi huma se hi hlangana na mati. Se hi hlangana na lwandle. Vona Vaisrayele va le ku teni. Vana va Egipta va le ku teni. Tswala makalichi lamawani. Se hi fanele hi fela mananga laha. Hi mhaka Xikwembu xa wena. Haleluya. Ina hi phohlile. Amen. A Egipta. Ina mara sweswi vona a yi nge he hundzi. Amen. Haleluya. Va ku teka ntsena Muxe va va n'wi kombetela hi tintiho. Va ya ko vulavuriwa laha a ku na madyisa makani. Amen. Haleluya. Ma ku te Xikwembu xi na wena. Phela ha titwela hina vafundhisi. Amen. Haleluya. Van'wana va za va hi byela ka phela Xikwembu xa pfunetiwa. Amen. Hi loko se va lava ku komba kahle kahle ku a swi le ku endleni swa hina. Leswi u nga hi promisa swona loko ku hi ponisiwa swa hlwela ni. Amen. Va ku byela ku a Xikwembu xa pfunetiwa. Va lava ku hlamula, va lava ku va seketela. Se mina ni mfundhisi wa seketela sweswo ni. Xikwembu a xi pfunetiwi. Amen. Loko u lava ku Xikwembu xa pfunetiwa, amen. U ta ti endlela swa wena n'winyi, u nga ni nghenisi mina. Mina Xikwembu lexi nga ni vitana a xi pfunetiwi. Xi tirha xi xoxe. Xi ri mina Xikwembu a ni voniwi. Amen. Xi ri a ni munhu la ni vonaka a nga tlhela a hanya. Hallelujah. That's why Yesu a yini? A ku loko mi voni mina mi voni Xikwembu. Amen. Hallelujah. Loko mi voni mina mi voni Tatana. Hinkwavo ku hi kombi Tatana. A ku loko mi voni mina, a ku se n'wi tiva Tatana sweswiwani. Loko mi voni mina mi voni mani? Mi voni Tatana. A hi twi loko ya mahlweni. Xana a hi ku byelanga mhaka leyi loko ha ha ri le Egipta hi ku u nga hi karhati hi tshike hi tirhela va Egipta xana? Eka hina a swi ta antswa ku tirhela Vaegipta ku ri na ku ta fela laha mananga. Amen. Ku na vanhu lava nga amukela kwa mahlonga. Amen. Hi ku chava ku dlayiwa. Xi va le ku byela. Amen. Hambi u hlonga, hambi a wu hlonga, ku fa u ta fa. Amen. Hambi u ponisiwa, hambi u ponisiwi, ku fa u ta fa. Amen. Mara mhaka yikulukumba leyi ndzi va ku byela yena n'wana mani. Amen. I ku nga fi u nga tivanga Xikwembu. Haleluya. Hi ku laha u nga kona u lahlekile ngopfu. Laha u nga kona u lahleke ngopfu. Amen. Sathana nga na tilo, u cukumetiwe emisaveni. Sathana nga na matimba yo avanyisa, a va na matimba ya ku pfala vanhu matihlo leswaku va guguruteka ntsena. Sathana u ri a ni la ku tshwa ni ri nexe, hi ku tihele ti kona ta yena. U ri ni la ku tshwa na lavo tala. Amen. Hambi wa huma Egipta, amen. Hambi a humi Egipta, ku fa u ta fa. Haleluya. Haleluya. Ku hava lexi nga ta ku khomela u nga fambi. U ta wa tihlamulela. Amen. Ku loko u ri misaveni u endlile, a wu yi twanga vhangeli na? Haleluya. Haleluya. A hi tweni ku ya mahlweni. Xana eka hina a swi ta antswa ku tirhela Vaegipta ku ri na ku ta fela laha mananga? Amen. Haleluya. A va chava Vaegipta. Amen. Va chava ku hundzuka va nga ta dlayiwa. Ku na van'wani laha mi chavisiwi ngopfu. Amen. Va ku loko vo nghena kereke u ta fa. Vakokwani wa wena a va swi lavi sweswo. Amen. Mara va fangi? A va fangi va ka va nga swi lavi. Va file va kha va nga swi lavi. Eswona? Se ve ri hambiloko va file ve ri a va ha swi lavi. I mhaka na vona va chavisiwile va hanya. Amen. Haleluya. Ku vakokwani wa vona a va swi lavi ku ya kerekeni. A ve va fa na vona. Amen. Lava nga sala va dyondzisiwile na vona, va ku vakokwani wa wena a va swi lavi sweswo u ya kerekeni. Swi le na n'wina mi ta fambisa sweswiya. Mi ta endla yini? A hi tweni. Kutani Muxe a hlamula vanhu a ku, mi nga chavi nchumu. Hey! Amen. A ku mi nga chavi nchumu, tiyani timbilu. Mi vona leswi Xihosi Xikwembu xi nga ta swi endla namuntlha ku mi ponisa. Amen. Mi nga chavi va ka Hlungwana. Xikwembu xi ri mi nga chavi nchumu, tiyani timbilu. Kun'wana i ku tiyani nhlana. Amen. Mi vona hi laha Xikwembu xi nga ta mi ponisa ha kona. Amen. Khombo ro tshama ri ri kona. Amen. Ra humelela mara Xikwembu xa ri yimisa. Amen. Mafu a ma tshamaka ma humelela masiku hinkwawo. Amen. Haleluya. Leswi nga humelela lembe leri ka Hlungwana a swi nga humeleli malembe hinkwawo. Amen. Haleluya. Ku ri mi nga chavi nchumu, mi ta vona hi laha Xikwembu xi nga ta mi ponisa ha kona. Amen. A hi tweni. A mi nga ha voni. Sorry. Vaegipta lava mi va vonaka namuntlha a mi nga ha va voni, kambe ni siku ni rin'we. Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta mi lwela. Amen. Va ka Hlungwana, Xikwembu xi le ku vulavuleni na n'wina laha. Xi ri hi xona xi nga ta mi lwela. A xi ri nzamani ya nga ta mi lwela. Amen. Haleluya. Muxe u ri Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta mi lwela. Namuntlha musi wa kona i Pastor Pat lava nga yima laha. Va ri Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta mi lwela eka xiyimo lexi mi nge le ku hlangana xona, hlungani hlungwani hinkwayo. Amen. Hosi Xikwembu hi xona xi nga ta miyela. N'wina miyela le mi ku hwihi? Amen. Le ku miyela mi ku hwihi? I ku miyela mi yingisela leswi Xikwembu xi swi vulavulaka. Amen. Ku miyela mi ku hwihi? I ku miyela mi yingisela leswi Moya lowo Kwetsima swi vulavulaka. I ku miyela mi yingisela leswi valandza va Xikwembu swi vulavulaka. I ku miyela mi yingisela leswi Bibele swi vulavulaka. Amen. Mi nga chavi nchumu, miyelani mi ku hwi, tiyani timbilu. Yo hetelela leyiwani. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Muxe, xana u huwelela u lava yini eka mina xana? Xa n'wi vutisa. Byela Vaisrayele leswaku va famba va ya mahlweni. Hi mhaka ya ku Moses na yena se a ri na ndzhwalo ku Vaisrayele va hlupha nambu hi lowu, ene Vaegipta va le ku teni. Swigingi swa twakala ku va ta fika. Faro u jikise mihleketo a tlhela a va landza. Haleluya! A tlhela a endla yini? A va landza, a ku ni va tshikisi ku yini? Amen. Na khongela ni ri Faro wa mi tshika va nga hlungwani. Amen. Wa mi tshika hi vito ra Yesu. Amen. Hambi a mi landza a nge mi kumi. Haleluya. Na khongela va nga hlungwani va chupuka n'wina hi vito ra Yesu. Haleluya. Ndyangu wa nga hlungwani wa chupuka hi vito ra matimba ra Yesu. Na khongela hambiloko pala mapakalichi ya 1000 or 2000. Amen. Haleluya. Makalichi ma yena ma ta hela matixi. N'wina mi ta hundza, kambe makalichi ya Faro na mavuthu ya yena swi ta sala ni ri ka mati. Amen. U ri wena miyela u ku hwi. Amen. Haleluya. U vona hi laha Xikwembu xi nga ta ku ponisa ha kona. He vazalwana, Xikwembu xa ponisa. Vanhu va tiko ra ka Magona, Xikwembu xa ponisa. Maxaka ya mina, Xikwembu xa ponisa. Haleluya. Xi ta ku ponisa u nga hleketangi. Haleluya. Xi tlhela xi ku ponisa u swi hleketile. Haleluya. Va kona xi nga va ponisa va nga swi hleketangi. Haleluya. Va komba va kona lava xi nga va ponisa va swi hleketile, hi ku Xikwembu xi ta ku ponisa namuntlha. A hi tweni laha, loko nga ni heta. Number 16. Se u nyikiwa xileriso. He? Byela makhelwani ku na xileriso. Byela lava makhe ku na xileriso xo huma ka Xikwembu. Vanhu va xi na xileriso swi tiva. La ka xileriso mfundhisi nga ku se va bi tin'wana ta kahle la. Amen. Haleluya. Munhu loko wo n'wi khongela loko u nyiki xileriso, u jilile. A wu mfundhisi ni, a wu twangi kahle moya ni. Hi mhaka wu nyika xileriso. U fanele u swa hemba yena u nyika xileriso, hambi xi nga vulavulanga. Va ta swi va tsakile. Mara ku na mhaka yin'wana leyi tsakisaka xileriso lexiwani. Amen. Haleluya. A xo forjariwa mihleketo ya Pastor Pele. My God. Ku na swileriso swo forjariwa ku ni kota ku hundza. Amen. Munhu a kota ku tsaka. Amen. A sala ni teka ni ri mfundhisi, a nga fambanga ni teka ni ri mfundhisi. Mara xileriso lexi ni vulavulaka hi xona namuntlha i xileriso lexi humaka eka Xikwembu, a xi kanetiwi ende a xi hembi. Amen. Pfuna xileriso xa kona. Amen. Xikwembu xo ka Muxe, u vulavula yini? U khome yini kwala? Teka nhonga yeleyo u yi yimisela henhla, u khumba mati yalawa. Amen. Mati malama ta pfuleka, wena na Vaisrayele mi ta hundza. Xi va ni mi byela mhaka yin'wana, a mi swi tiva ku hina vanhu hi valavala hi khome nhonga na? Amen. Hi valavala hi khome nhonga ya xikhongelo. Amen. Loko ni vulavula hi nhonga, ni vulavula hi nhonga ya nyama. Ni vulavula hi xikhongelo xa le mbilwini. Ni vulavula hi xikhongelo lexi wo swi tiva u nga na xona. Haleluya. Hi vulavula hi na Yesu. Hi vulavula hi ka hi tiva rito ra Xikwembu. Hi vulavula hi ka hi tiva ntiyiso wa Xikwembu. Xikwembu xi u vulavula yini wena Muxe? Amen. U gungulela yini wena Muxe? Teka lexi u nga xi khoma. Yi va ni mi byela ku Xikwembu a xi tirhisi leswi nga na xona. Xi tirhisa leswi u nga na swona. Ene Sathana a xi swi lavi ku mi swi vona ku mina hi yini. Satana a xi swi lavi mi swi vona ku mi na matimba. Satana a xi swi lavi mi swi vona ku mi muhluri. Xi lava minkarhi hinkwayo mi ti vona mi ri vanhu lava nga hluriwa, mi ti vona mi ri vanhu lava nga karhalisiwa, mi ti vona mi ri vanhu lava nga karhala. Amen. Hi loko Muxe a teka nhonga ya yena, amen, yena a yi khomile, amen, a va teka goza a yi yisela henhla. Swi ri nhonga ya Muxe a yi nga ri henhla, a ti khomela ku fana na munhu un'wana na un'wana a karhi se ti huma a khomi nhonga. Amen, haleluya. U khomi nhonga tanihi ntolovelo. Amen, haleluya. Ku munhu loko a ya ku riseni u fanele a khoma nhonga, u fanele a khoma xigiya. Amen. Se Xikwembu xi ku ka Muxe, tlakusela nhonga yeleyo ya henhla. Mata ntirho wa kona wo hlula na a nga kulangi ni xileriso xa kona xi nga hluphi. A xi ku rhumeli, a xi ku rhumeli loko na mati ma khuluka ni, a xi ku rhumeli dibini, a xi ku rhumeli thavatshimbi ni. Amen, haleluya. Xi tirhisile leswi tirhisa leswi u nga na swona, yimisa nhonga lowu nga yi khoma. My gosh, haleluya. Xileriso lexi a xi rhandza mina, amen, i mhaka a xi endli munhu hlonga, a xi tikiseli munhu, a xi lavi mali ya munhu. Amen. A xi sechi xikhwama xa munhu. Amen, haleluya. Xexi u nga swi khoma u tiyisa xona. Nhonga yo vatla nhoveni Muxe u ya nhoveni a kota va misiya va tsema misiya. Amen. Xikwembu xi tirhisa lexi a nga xi xavangiki mali. Haleluya. Loko Muxe a yimisa nhonga ku i khale ni ka ni buta ndlela leyiwani ni khomi tlhari laha. Vanhu lava hi khala ku va ku tikhale mani. Se ma swi vona ku yingisela Xikwembu swi na nkoka. Ma swi vona ku loko hi hlangana swiyimo swi na nkoka ku ya ka Xikwembu hi xi vutisa. Amen. Ni loko hi gungula swi kahle ku ya gungula ka Xikwembu, Xikwembu ni endla yini. Amen. Loko hi karhi ya ku heteni, yi ri Muxe a yimisa nhonga a khumba mati. Amen. Yi ri mati ma pfuleka. Yima ni mi byela loko mati ma pfuleka, ma pfulekela n'wina, a ma pfulekeli va Egipta. Loko mati ma pfuleka, a ma pfulekeli valala va n'wina. Bibele yi ri valala ho va rhandza, ma loko hi pfuleriwa tindlela a ti pfulekeli vona. A mi ku ta misaza ni valala. Loko Xikwembu xi pfulela Pastor Pen, ma byele maxaka ma mina, u nga ti byeli ku loko xi pfulele mina xi pfulele na wena ni. Amen. Hikuva ni ku tivi ku hi wena far kumbe hi wena mani. Amen. Xi pfulela mina na lava vo xi va tivaka va ta hundza. Loko se va helerile lava xi va tivaka, amen, xa pfala mati. Xi tshika lavan'wana va nghena ingaku na wena va vona, ingaku na vona va wela kona. Amen, haleluya. Ivi xi pima nkarhi. Loko se va helerile lava nga lavekiki, amen, ivi xi pfala mati. Vana lava hina, amen, lava endlaka swilo swi nga famba, amen, swi ta va tshika va nghena. A ni va twanga ku hina vazalwana ho phutha. Phela hina vafundhisi hi phutisi ngopfu, ende hi tlharihile hi phutana. Ku hava munhu wo tlhariha ku fana na Mukreste. O ka a nga tikombisi mzalwana, amen. Ha mi tshika mi nghena, amen. Mi ku mfundhisi hi khongelela, amen. Nga va ni ku tivi wa phungela ni ku khongela. Ni ku khongela ku rathari ya bo xaphala ba ba ba. Amen. Haleluya. Swi huma mbilwini, hansi machasi. Swi huma mbilwini. Hi ku ntirho loyi wa mina wa Xikwembu. Ni vona Xikwembu xi pfuna lava phungela, xi va pfuna va hundzuka va tiva Xikwembu. Va tlhela va va vafundhisi van'wana. Va va chumayeli vakulukumba swinene. Amen. Se hi tshemba Xikwembu, a hi ti tshembi hina vinyi. Amen. Yi ri va hundza. Loko va Egipta na vona va ku, se ndlela yi pfulekile va hundza na a va nyumi no hundza. Hi laha ku nga pfula Xikwembu xa vana va xona. Ku pfule Xikwembu xa Vaisrayele lava a va va xanisa, a va nyumi no hundza hi kona. Vazalwana. Byela makhelwani ku pelapela valala va va hina a va nyumi no hundza hi laha Xikwembu xi nga hi pfulela kona. Xo va tshika va nghena. Van'wani va nghena tikerekeni ya le va ku nghena ka yona, amen. Va endla loko va ta ku kerekeni, amen. Haleluya. Kasi va endlela ku juma kwala kerekeni. Ivi xi n'wi tshika nghena. A ku xi endleni xi n'wi tshika nghena, amen. Loko se a fike makolokweni ya xikarhi xi pfala. Va ka swin'wana hi ti chavelelekanga. Tiyani a hosini ni le matimbeni ya yona. Lama nga tsandzeki ha nchumu. A swi sunguli hi n'wina. Yimisani nhonga. Nhonga i xikhongelo. A hi ku amen. Xikhongelo xi nhonga leyi mi nga na yona xikhongelo. Nhonga i mbilu. Yesu hi loyi mi nga n'wi kuma kwa un'wana kwa wa Yesu wambirhi. Yesu wun'we ntsena. Amen. Huwelelani ka Xikwembu yi ri loko va kha va ta va Egypt. Amen. Va twa swigingi yi ri va huwelela ka Xikwembu loko Faro kha a twa. Amen. Haleluya. Va huwelele Vaisrayele hambiloko a va gungula mara a va gungula kha va huwelela. A na va gungula kha va landza Muxe ku hi yena munghana wa Xikwembu. Se n'wina mi gungula kha mi landza mani? A va talanga vafundhisi. Amen. Haleluya. Hi swona swi nga endla ku Vaisrayele va nga fiki hinkwavo Kanana a ku ri mhaka ku gungula. Va ka Hlungwani loko mi lava ku fika Kanana yima ni ku gungula. Yima ni ku njhani? Yima ni ku famba mi lavisisa mi heta timali. A hi ku amen. Haleluya. Loko munhu a khomi mali kwa ha ku munhu mali yi ta tlhela. Kwa ha ku munhu a nga ku byeli nchumu munhu. U ta xi kuma lexi u xi lavaka. U lo va yisela mali. A hi tsimbeni matihlo. Xikwembu xa matimba na khensa. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Moya lowo kwetsima hi lowu muti wa ka Hlungwana. Na ku pfumela ku Xikwembu swi herile a swi nga ha endleki. Amen. Ni pfumela ku swi ta teka malembe hi vito ra matimba ra Yesu. Na ku pfumela ku va Hlungwana Xikwembu xa matimba nhonga va yimisile sweswi. Na ku pfumela ku lwandle ri pfulekile in the name of Jesus. Xikwembu xa matimba a ta ri na bya wena. Na swi twisisa ku ku yimisa nhonga a henhla ka a vekela henhla ka mati swi vula yini. Na swi twisisa ku mati ma yimela xiyimo swi lava ku yimisa nhonga ehenhla ka xiyimo. Va nga Hlungwani na hina vafundhisi va ka Magona na vafundhisi va matiko hinkwawo na hina ha yimisa tinhonga tanihi vapfumeri tanihi vanhu lava nga vitana hi wena ku yimela ndyangu wa ka Hlungwani ku chavelela ku tiyisa ndyangu wa ka Hlungwani ku tlakula tindyangu kumbe timbilu ta ndyangu wa ka Hlungwani. Na pfumela ku yimisa ka hina tinhonga va ka Hlungwani va ta tiya hi magandlatinyana hi ku pfulekanyana hi xi hi goza nyana leri nga ta ri vona va ta swi vona ku Xikwembu xi kona ene Xikwembu xi na matimba. Vana na vona va hlayisa hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen and amen. Hi khensile mfundhisi, hi khensile swinene, a hi phindeni mavoko futhi. Loko n'winyi wa ntirho a chikile swa twala. Haleluya. Ha xi khensa Xikwembu, i Xikwembu xa kahle swinene. Good Ben, tanani mi ta khensa vayoweri. Endzhaku ka Good Ben, Sis Glory, tanani mi ta nyika switiviso. DJ, va ri karhi va ta. Inkomu xo sungula ni rhandza ku xeweta mufambisi wa ntirho. Job well done. I ntirho lowu mi nga wu tirha kahle swinene, hikokwalaho ka sweswo ha khensa. Ma hi leader swa tikomba leswaku mi mkhulu, ma swi deserve, mi swi fambisa kahle swinene. Xikwembu a xi mi hlayisi, xi mi hlayisela hina leswaku mi ta hi nyika ti-direction. Khensa swinene ngopfu. No swi twa nyamuntlha va ku Chauke, mina ni tiva ku ri Pastor Pat. Ha, tisemoni ti nghenini ta Pastor Pat. Leha nyamuntlha ni pfumelele ni tirhisa rito ra ku vemba. Nyamuntlha Pastor Pat a va vemba, a hi va beleni mavoko. Vona ni kuma ni converte khale. A ni vhela ni ya ka kereke ya vona. Ya vanhu lava nga anointiwa, va nga hlawuriwa hi Xikwembu, va tikomba. Ni twela vusiwana lava nga rhanga va vulavula. Mina endzhaku ka loko va vulavula ni tiye swinene, ni ve na nkateko swinene ngopfu. Pastor Pat, ingaku Xikwembu Xi nga mi engetela matimba swinene leswaku mi kota ku tisa ku cinca. Faro wa hina wa nyamalala nyamuntlha, u nwiwa hi mati. Tanihi vahlungwani a ha ha ri na ku chava. Hi tiyile, mi hi tiyise ngopfu. Xikan'we ni nga rivali na vafundhisi hinkwavo lava nga kona esikwini ra nyamuntlha. Va vule rito ra nkoka Pastor Petlo, va ku vukona bya n'wina bya hi tiyisa. Ku va mi ri kona hi twa hi chaveleleke swinene. A swi nga ta endla leswaku ana mi vulavula hinkwenu, mi chumayela hinkwenu. Xikwembu ingaku xi nga mi katekisa. Xikan'we na ku khensa vafundhisi hinkwavo lava nga va kona kusukela loko hi weriwile hi papa ra ntima, va karhi va ta eku ta hi chavelela. Na vona ha va khensa, hi tlhela hi vuyelela, hi tlhela hi khensa xikan'we na tiko lava vongolona va swi twa leswaku eka Hlungwani va wele hi papa ra ntima, va tshinela eku ta hi khoma xikatla. Na n'wina ha mi khensa swinene ngopfu. Hi rhandza ku khensa xikan'we na Gijana Traditional Council va vuhosi. Hi khensa swinene. Leswi mi nga swi vulavula swi hi khoma xikatla. Hi tlhela hi khensa xikan'we na ndhawu leyi mi nga hi nyika leswaku hi lulamisa leswaku hi veka kona masalela ya makwerhu Given. Hi khensa swinene. Hi ri leswi mi nga hi endlela swona hi nga ka hi nga swi rivali. Loko a mi nga hi nyikanga a hi nga ta swi kota leswaku ri hi ya tlela hi nkanu, a swi nga ta humelela swo fana sweswo. Hi tlhela hi khensa xikan'we na tingamula, vona lava va nga ya va ya lulamisa ndhawu leswaku hi kota ku veka masalela ya makwerhu. Hi khensa swinene, hi ri na n'wina, mi hi endle vanhu esikwini ra nyamuntlha. Va papa, khensa swinene ngopfu. Ku va mi ri kona, ha ri vana, ha dengadenga. Ene ha swi vona leswaku mo hi kondelela nkarhi wun'wanyana, nkarhi wun'wana mi vula swin'wana hi kaneta, ivi mi hi kondelela. Hi khensa swinene ngopfu, ha swi tiva leswaku ma hi rhandza ene mi nge hi tshiki, mi ta tama ma ha hi tsundzuxa eka swin'wana na swin'wanyana. Hi khensa swinene ngopfu va papa, hi ri vukona bya n'wina ingaku Xikwembu xi nga mi hlayisa leswaku leadership ya n'wina yi kumeka ya ha ri kona leswaku ri yi hi leader. Vamakwerhu, makwerhu a nga ha ri kona, mara leswi swi nga endliwa hi kote ku veka makwerhu wa hina hi ndlela ya xiyimo xa le henhla swinene. Swi tikomba kahle leswaku ri ha rhandzana, ingaku swi nga endlisa sweswiwani. A hi swi beleni mavoko makwerhu. Very good. Swi kahle swinene ngopfu leswi nga endliwa. Hi vafo a swi nga ta endleka swilo leswiwani loko lava hi nga va teka a va nga hi seketeli. Na vona a hi va beleni mavoko, va tirhe ntirho job well done. Hi rhandza ku tlhela hi khensa xikan'we na maxaka hinkwavo lava nga tona va swi twa va tshinela leswaku va ta va ta hi khoma xikatla. Hi rhandza ku ri hi khensa, hi ri hi khensa swinene ngopfu vukona bya n'wina swi endla leswaku hi tiya. Xikan'we hi tlhela hi khensa xikan'we na sapoto ya vamakhelwana, hi va twi leswi a va khomanisi xiswona. Hi khensa swinene sapoto ya vona, hi va vonini va karhi va tshinela. Lexi nga ni hlamarisa loko va vulavula hi Given, va ku i munghana wa Sesi Regina, Sesi Regina, munghana. Hi khensa swinene, a mi n'wi khomi kahle ngopfu. Hi khensa swinene ngopfu, support ya n'wina ya kala. Hi khensa swinene, a mi n'wi hlayisile. Ingaku na hina hi nga kona, a hi swi tivi leswi nga endla ku ri mi vona Given mi n'wi damarhela i ncini, mara that boy was a special boy. Na mina loko ni na yena, loko a ku boti a wu swi twa swa ku he means it. A nga ri munhu loyi a nga ta ku a ni vuli ku va makwerhu ma pretend ha swona, a ni vuli swona, ni vulavula hi Given sweswiwani. Ku ri Given loko a na n'wina ma swi tiva leswi ni swi vulavulaka, loko a ku boti a ku boti, ene a nga vuli ku boti, loko a vulavula a ku mkhulu. Se hi khensa swinene ngopfu. Hinkwenu hina hi nga kona vakhandli va hlonge, hi nga va hi boxiwile kumbe hi nga boxiwangi, a hi titweni hi khensiwile. Xikan'we hi tlhela hi khensa va society ya Tivanani, vo yo yi thya ku Tivanani, a va fanele va te hi tiveni. Va special vanhu lava vanhu ku ntiyiso, sure mintirho ya munhu ya vulavula, va tirha kahle ngopfu. A hi nge amen, Xikwembu xi hi katekisa. A hi va beleni na mavoko na vona. Loko vanhu ntirho va wu tiva, va wu tiva. Loko ku ri ku va ri kona va society tin'wana, na n'wina na mi khensa hi ku mi ti-society, a ni nge mi siyi, mara lava ntirho va wu tiva. Khensa swinene ngopfu. A ku heteleleni ni rhandza ku khensa nakambe hinkwavo va tiko lava nge te loko va swi twile va ta va ta nyika swihanano hi ku ya hi leswi ku nga twananiwa swona. Ni tlhela ni khensa na vanghana na hinkwavo maxaka lava nge te loko va swi twile va tshinela va ta nyika swihanano leswaku ntirho lowuwani wu kota ku wu famba kahle. Ti-DJ a ni nga mi rivali. Cameraman, you are more than a camera because right now hi le ku voniweni aka YouTube. Hi swona ne? Ntirho lowuwani hi nga ku wu tirheni wu le ku voniweni. Ku na lava nga tsandzeka ku fika, mara hambi va tsandzeka ku fika hi mhaka ya thekinoloji leyiwani yi nga laniwani, va swi kota ku hinkwako na lava nga khepi va swi vona hinkwako kwako lomu va accessaka YouTube, loko va pfurile va swi vona. Hikokwalaho ka sweswo n'wina va xithekinoloji hi ri ingaku Xikwembu xi nga mi nyika matimba na ikhonomi yi kumeka yi tshamiseka leswaku ti-price ti ya hansi nyana, ku ri vanhu vo tala va ta kota ku swi fikelela. Swa laveka swilo leswiwani. Se ingaku Xikwembu xi nga katekisa. A ni rhandzi ku ri ni dya nkarhi ni fambisiwa ntirho ntsena, ni lava ku siya a trade mark ya Zinjiva. Zinjiva! Zinjiva! Zondwayo! Thank you. DJ. Sungula na Milosa hinkwerhu atendeni. Mo ni rhandza ku vula leswaku ni nga rhandza ku losa vafundhisi, mfundhisi Chauke hi ri ha mi losa la ndyangwini wa ka hina. Namuntlha a swi ri karhi swi ri khola ni ku mfundhisi lava va hi pfuna ngopfu. Hi vi na ti-case to tala ana. That is why va Egypta va laveka ku va nwela. Hinkwako laha hina hi kha hi famba kona, mfundhisi mi le ku hi tshineleleni, mi le ku hi pfuneni, na mi losa swinene. A ni ta ku mi nga swi endleli hina va ka Hlongwane ntsena. Ni kombela ku kwala tikweni ra ka Magona va seketeleni hi ndlela leyi na hina mi hi seketelaka hi yona. Ni mi vonile mfundhisi, ni un'wana wa lava nga mi identify-a, ni mi vona. That's why ni nga lavi ku chava ku vula leswaku ni le ku swi voneni leswi mi nga ku hi tirheleni ka swona. A ni swi tivi ni nga swi vurisa ku yini. Leswi mi nga hi dyondzisa swona kumbe namuntlha swi le ku hi pfuneni, swi ta hi pfuna ku famba hi ya mahlweni. Na loko hi suka laha hi ta va hi ri na marito lama hi nga na wona. Twanani ma mina, mina na ti byela ni ri mina ka ha ri na Muegipta loyi a nga ta ni landza, a swi tivi ku i sele, hi loko se a nwerile. Hi lama mina ni fambaka na wona, ma swi vona ku mi pfuni ngopfu. Ku na leswi hina hi nga ta famba na swona, ku na leswi hina hi nga ta sala na swona swa marito lama nga ta swi vula. Tolo a ni vangi na nkateko ngopfu wa ku mi yingisela, ku na lava nga mi yingisela na tolo. Va na leswi va fambaka na swona, ni va twini va kha va swi vula. Na tsandzeka ku swi vula, ni chava ku swi endla xihoxo ku a ni swi twangi hi n'wini. Loko a ni swi twi ku fana na namuntlha, a ni ta hlamusela kahle na swa tolo. Tolo a ni karhele hikwalaho ka ku hisa lokuya na ku na up and down. Ni losa vukosi bya ka Magona, va vukosi na mi losa. Va vuhosi. Va vukosi. Oh, va vuhosi. Ni ta tlhelela exikolweni, ni ta tlhelela tlilasini. Na pfume ni rhongile, namuntlha ni rhongile, a ni kumangi total leyi van'wani va nga hlaya lava ku swi lava ku milawu liya u kuma total. Se ni na wrong sweswi, ene na yi amukela, mara loko ku ri na half a va ta ni nyika half. Va ku a swi ya kona, swa tikombanyana ku wa swi twisisa. Ni na mi losa va vuhosi bya ka Magona, ni yi voni hi laha mi hi tshinelerisaka xiswona. Mehe no pfumela ku hi mhaka kumbexani maxaka ma hina, no pfumela ku mi tirha ntirho wa n'wina wa vuhosi. Ni mi vonile mi hi tshinelela kwala ndyangwini, mi hi losa, mi ta hi khoma xikatla, mi ta hi pfuna na leswi a hi nga swi tivi, mi tlhela mi hi pfuna na laha a hi karhele. Loko vanhu va hlangana na xiyimo va karhala, a va swi koti ku tirha, va fika va tshama hansi. Mara ni vona vuhosi byi yima hi byoxe, byi tirha ntirho lowu a fanele wu tirha hina va ka Hlungwani, va hi tirhela ku hi pfuna. Na mi losa vaakatiko, na mi losa na n'wina leswi mi nga hi pfunisa xiswona, vayoweri hinkwenu na vayeni na vanghana va hina, na mi losa. Vanhu va ku hetelela, vanhu lava ku va losa hi va Dzambhala, ni vulavula hi vo Zinjiva na van'we Zinjiva. Vanhu tin'wina na mi losa. Loko a ni ri n'wanuna a ni mbala xidloko, namuntlha ku latisa a ni ta xi hluvula ni xi veka laha hansi. Ma swi deserve. Na mi khensa vabuti, na mi khensa vamakwerhu va mina, tindzisani ta mina. Mina na mina ni landzana na lava a va ri kwala, hi mina a ni le kule ngopfu na vona. Loko kusuka malume, a ni a hi buti lavaya i malume. Loko kusuka malume, ku na vahahani lavakulu, ku ta va malume, ku ta nyana ya hina group. Se va malume na mi khensa, na lavan'wani vo tala hi lava nga ndzhaku, na n'wina lava mi nga ndzhaku mi ni chavisile, na mi chava makwerhu wa mina. A ni ta ku leswi la ka hina hi nga xiswona, hi nga ha pfumeli na wun'we, hi nga ha pfumeli na wun'we a nghena between us a sungula ku hi separate. Ni voni ku a hi divide-ani hina, a ku na va ka mani, a ku na va ka mani, hinkwenu hi va N'wahlungwani. Ivi ni tsakisa hi vo papa na swo tala swa ku vula hi ndyangu lowu, ndyangu wa ka hina. Vo papa eka mina, Hopi Dyson va pfa va ni huhisa va ku Maluleke, ni ku yi va ni kuma ku va ka Maluleke, murhi yo tani va nga yi kuma ku va ka Maluleke. Mina ni wa ka Maluleke hi ndlela yin'wana, a ni la komba ku va papa wa mina i va papa va xiviri. Ivi papa va nga ha swi vuli leswi, a va hleka kumbe va hleka, va tlhela va hleka swinene, va ku Muzambala. Swi ni tsakisa ngopfu. Manguva van'wana Muzambala wa n'wansati, Muzambala wo ka a nga ha tshami kona a Zambeleni, mara a tala a ha ri Muzambala xidzi. Vamakwerhu va xisati a hi veni va Zambala xidzi va ndyangu lowu. Se hi ndlela leyi vamakwerhu, ni rhandza ku mi khensa xifumu. A ni swi tivi ni nga mi khensisa ku yini. Loko xi ri Xikwembu a xi mi vuyiseli leswi timbilu ta n'wina ti nga xiswona. Na haleni ku tisa switiviso leswin'wani a no tinghenelerisa. A ndzi valangi. A na ha la ku mi tsundzuxa. A ndzi valangi, a ndzi valangi, a ndzi valangi na nchumu, ni nge rivali leswi ni nga tlela swona. Hi swona a ni byeriwe swona, leswin'wana a no twa la ndzeni ka moya wa mina, a ni fanele ni swi vula. Ku na vanhu van'wani ni nga vulavulangiki hi vona, yimani vulavula hi vona nyana sweswi, i va society. Vhiki leri nga hela ni yi kosini wun'wana, vinyi va ndyangu va yima. Sorry to say this, marito lama ma vuriwangi hi mina, ma vuriwe hi va ndyangu lowu mhani hi ka wona, lowu mi nga wu tiviki. Va ku this society is a nonsense. Se leha ka hina namuntlha, you are not. A mi nonsense n'wina, mi society ya ka hina, a na mi vurile mi society ya ka hina, mi society ya ka Hlungwani. Mina ni swi tivi ku mi society ya ka Tivanani, a mi va ka Tivanani n'wina, mi society ya ka Hlungwani. A mi khensa swinene. Se a mi nonsense se mi a ni ta ku marito lama a ni ma naveli ma vuriwa ka n'wina, a swi vava ngopfu, a va nyikiwangi na nkarhi vanhu va kona. Se switivisi swa mina hi leswi. Matafula ya hina ma tshame hi ndlela leyi. Loyi hala ni nga languta kona i ra ka hina. Hina va la kaya hi ya dya ka leriya. Ni hundzuluka mi languta hala ni langutaku kona sweswi. Leriya i ra vafundhisi va hina, i ra vuhosi va vuhosi bya hina na vayeni va hina. Ni hundzuluka futhi ni ku tani matafula ma kona ma na ku hundzuluka hundzuluka. Ku na leri nga laha i ra tingamula. Rito leriwani na ri lava a ni ri lavi kahle, va kha va ni dyondzisa rona mhani kha ni ku timhisi va ku a swi vuliwi la ka Magono. Ni ku hayi i Xitsonga. Loko hi dyondzisa vana le xikolweni kumbe loko un'wana u fanele u n'wi dyondzisa ku vanhu lava celaka masirha va vuriwa yini, n'wana u fanele a swi tiva. Mara hi le ku swi dlayeni hi mhaka ku tikwatisa hi swilo swo ka swi nga nyawuli. Loko va ku vula ku u letiwani i nghala leti, nkarhi wun'wani va nga vula ku rhandza ngopfu nyama, a swi vuli ku u nghala, a hi swona? Ene na wena loko u ti xota swi va ku nyama wa yi rhandza, that's why va ku thya vito rero. Se ra timhisi vanhu n'wina va ka Magoni mhani ta ku mi nga ri ali, i rito ra Xitsonga leri vulaka vanhu lava celaka emasirheni. Ene leswi swi ta pfuna leswaku Xitsonga xi nga hi lahlekeli. Namuntlha Xitsonga xi le ku lahlekeni, vana a va ha swi tivi ku va tsala yini, va vutisa na swilo swin'wana swo ka swi nga nyawuli hi mhaka ku hi cince mavito. Vanhu lava celaka masirha i timhisi. Se n'wina tingamula ni chava kona, a ni vulangi leswi a na ku swi vulaka. N'wina tingamula tafula ra n'wina hi leri ni nga ni kombetelaka laha ku nga yima vobuti, i tafula ra n'wina tingamula mi ya kona. Ivi tafula leriya rin'wanyana leri nga la tlhela ka gate hi halaya a vupeladyambu i ra vanhu va ra vayoweri va kwala ka Magono, n'wina mi nga ta mi ta hi khoma xikatla. Va society ya hina hi ta kombela mi suka la tendeni. Ku na tende rin'wana ri nga kona kaya ri ntsanana ro basa, hambani mi ya tshama kona. Ku na lava lavaka ku ta mi tiva, va ta mi tiva kahle mi ri ndyangu wa ka hina, ku komba ku n'wina mi va ka hina, a ma ha ri va ka tivanani. Se va Maseve a ni mi siyangi, n'wina mi ya nghena endlwini, n'wina mi nga endla leswaku hina hi va kwele ka n'wina, mi ya nghena endlwini, hi ta mi komba ku mi nghena kwihi. Se switiviso swa mina swi hela kwalano. Inkomu. I khensile sesi, khensile n'wana na. Mo ni teka nkarhi lowu ni mi khensa hinkwenu. Mi endle ku ri ntirho lowu wu ni olovela tanihi mufambisi wa siku ra namuntlha. Mi lange ku ni yingisela, hi fambisane kahle swinene. Loko a ri mina mudzambala wa hosi ni mi khatsa loko ni nga se gimeta DJ mi ngo risimunyana ni twa ku ndleve ya mina yi lumeriwa yini laha. Mhaka i ku lava hi nga va na nkateko wo khoma ti-program, loko ku ri ku mi fila ku a mi nge swi koti ku ya yi hlayisa hi swivangelo swin'wana na swin'wana, ha mi pfumelela ku mi ti vuyisa haleni tafuleni. Halleluya. Hi fike makumu ka ntirho exikarhi ka hina, hina a veteran pastor. Why ni va vitana a veteran pastor? Loko hina hi xalamuka matihlo a ku ri khale va ri ntirhweni wa hosi. Se ni lava leswaku ni teka nkarhi lowu hi ku va kombela va hi pfalela ntirho, va tlhela va hi khongelela swakudya. Ku nga va mani handle ka mufundhisi Ndlovu exikarhini ka hina? Mufundhisi, hi leyi microphone. A hi xiyeni mahlo ya hina eka Xikwembu lexi hanyaka, Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste. Hi rhandza ku ku khensa Hi khensa vukona bya wena eka ndyangu lowa ka Hlungwani. Xikwembu xa mina a ku honara, hi vonile voko ra wena ri hi fambisa ku ya swirhapeni, hi vone voko ra wena ri hi fambisa laha kaya ndyangwini. Hi khensa ntirho lowu nga endleka nyamuntlha, swi nga vi swa nyamuntlha ntsena, a swi ve swa masiku hinkwawo. U hi rhangela mahlweni Xikwembu, se hi fika mugimamusi wa ntirho lowu. Nda khongela Xikwembu ya ku pfaleni ka ntirho, nda wu pfala na ku khongela vanhu hinkwavo loko va ta hangalaka leswaku Xikwembu famba na vona makaya, u va katekisa va fikelela makaya ka vona. Xikwembu ha khongela ehenhla ka vito leri nga ni matimba ra Yesu, na ku va hi nga rivali ku khongelela swakudya leswaku Xikwembu a swi kateke swakudya, katekisa swakudya, un'wana na un'wana a dya swi tshamiseka. Khongela hi vito leri nga ni matimba ra Yesu, amen.